Tide, the 18th day of November 2020. Wi wan luk insay di healthcare system na Sierra Leone. With the rise of child mortality, infant mortality, and ɛvritin we gɛt fɔ du wit kumra ɛn in pikin. Na in wi wan luk insay. Because of that, we ask a question. It is not a statement, but a question. Fɔ se, duya, na kraym fɔ mek yu bɔn na Salon? Ɛn as wi ɔl dɔn se, nɔ, nɔto kraym fɔ bɔn na Salon. So way wi de gi death sentence to pikin dɛn we de bɔn lately na Salon, we nɔto kraym fɔ bɔn na Salon? It is not a statement, but a question. Ɛn wi no di ansa se na nɔ, nɔto kraym fɔ bɔn na Salon. So because of that, way wi de gi death sentence to pikin dɛn we de bɔn na Salon? That's the question. Wi go kam luk dip insay am. Mek a jɔs gi wi di COVID-19 status update fɔ tide. Di labs dɛn bin analayz 755 tɛst. 755 tɛst, na in di labs dɛn analayz. Fayv bin tɔn awt fɔ bi pɔzitiv. Ɛn dɛn fayv dɛn de, tri kɔmɔt frɔm Western Area Urban, tu kɔmɔt frɔm Western Area Rural. So wi gɛt fayv pɔzitiv cases tide. Bikɔs ɔf dɛn fayv pɔzitiv cases dɛn de, di cumulative nɔmba naw dɔn rich 2,397. 2,397. Fɔ di pas 24 awas, nɔbɔdi nɔ lɔs in layf to COVID-19 na Salon. So we still stand at 74. Di wan dɛn we de in isolation center, 500. Rimɛmba, yɛstade wi gɛt 495. Tide, bikɔs ɔf dat fayv, 500 naw wi dɔn gɛt tide naw. So wi se lately wi de si slow recoveries. The cumulative recoveries number still stand at 1,823 bikɔs fɔ di pas 24 awas, nɔbɔdi nɔ rikɔva frɔm COVID-19. Di wan dɛn we de in quarantine, i dɔn go ɔp frɔm yɛstade. Bikɔs yɛstade wi gɛt 50, tide wi dɔn gɛt 75 bikɔs ɔf dɛn fayv pipul dɛn we dɔn tɛst pɔzitiv. A biliv se primary contact, secondary contact, na in mek 25 dɔn ad de. So wi gɛt 75 pipul dɛn. Di wan dɛn we dɔn discharge frɔm quarantine na 12,109. Mek wi chɛk na di Mano River Union kɔntri dɛn. Fɔ tide, Guinea gɛt 30, Liberia gɛt 5, Sierra Leone gɛt 5, ɛn Ivory Coast gɛt 16. Dis wan gi wi a total number of 56 new cases na di Mano River Union kɔntri dɛn. Lɛ wi chɛk di cumulative death. Sierra Leone 74, Guinea 75, Liberia 82, Ivory Coast dɔn ad wan pɔsin, dɛn gɛt 129. Dan de dɔn gi 360 pipul we dɔn lɔs dɛn layf to COVID-19 na di Mano River Union kɔntri dɛn. So na so di COVID-19 status update luk lɛk fɔ tide, the 18th day of November 2020. Wi wan kam insay wi program prɔpa fɔ tide. Wi aks a kwɛstyɔn we a go se literally ɛvribɔdi we bin dɔn de ya bifo wi stat so bin dɔn ansa di kwɛstyɔn. Wi aks se if na kraym fɔ mek dɛn bɔn pikin na Salon. Ɛn wi ɔl no se nɔto a kraym. Ɛn pipul dɛn ansa fiali se nɔto a kraym. Dɛn if nɔto a kraym, way i de luk lɛk fɔ se na a kraym we ɔlrɛdi gɛt a death sentence to it? Bikɔs pikin dɛn we dɛn de bɔn lately na Sierra Leone nɔ de ivin mek am fɔ 24 awas. Ɛn sɔntɛm dɛn de, di komra sɛfsɛf nɔ de ebul fɔ mek am. So child mortality dɔn de go on the rise. And we can't turn a blind eyes fɔ si se pipul naw de kam awt and speak on it. Bifo, pipul nɔ go tɔk ɛnitin. Ɛn wi go kam si, we wi go rid wan ɔ tu tin dɛn we pipul dɛn we de wok na da sɛktɔ de se way mek dɛn lɛf fɔ kɔnt. We pikin dɛn de day usay dɛn de wok. On Saturday, a bin tɔk sɔntin na ya we a se, somebody by the name of Kaolama Samuel Goba, i put na Facebook. I se, "I lost my child at Cottage." Dat na PCMH Hospital, Princess Cummings Maternal Hospital. Due to wetin? I se due to power cut by EDSA. I se standby generator nɔ bin de fɔ di pikin dɛn we bin de ɔnda oxygen. So i lɔs in pikin. Wi de dil wit da wan de. Pipul dɛn bigin rayt bɔt dat. Pipul dɛn bigin kɔntribyut mɔni se dɛn fɔ bay jɛnaretɔ we fɔ ebul fɔ de provayd pawa. Ɔda pipul dɛn kam ɛn se nɔ, jɛnaretɔ de, na fyuɛl na in nɔ bin de. Wayl wi de dil wit dat, las wik to ova di wikɛnd, tide, wi ɔl we de fala Sierra Leone futbɔl go no Kei Kamara. Yu no se yɛstade Salone win. Tide, in tim we i de ple fɔ na Minnesota bin sɛn a prayvet jɛt fɔ am fɔ go kɔlɛkt am na Salone bikɔs i gɛt gem fɔ ple. Oke. Dis na wetin i rayt. I se i nɔ fia. I se, "A de ya, a de sɛlibret mi blɛsin. Aw a de insay prayvet jɛt, de flay akrɔs di wɔl, ɛn mi brɔda ɛn in wɛf we de na Kenema, wit di wɔs nyuz ɔf dɛn layf. Dɛn dɔn de ɛkspɛkt fɔ bɔn dis pikin fɔ 9 mɔnt naw. Ɛn i gɛt di filin fɔ se dis bebi nɔ go dede ɔntil i gɛt bak om dis wik, we i go ple fɔ di nashɔnal tim." Wɛl, in gɔt bin rayt. I apin. Di big bebi bɔy bin bɔn yɛstade durin di gem agens Nigeria. Dat na Nigeria in Salone. Ɛn afta di gem, i bin gladi fɔ yɛri se in brɔda in wɛf dɔn bɔn big bebi bɔy. I lɛf Salone tide, we in brɔda, na in batde tide. So i lɛf wit layt ɛn jɔy. I se minits ago, i bin de tɔk to in wɛf, ɛn dɛn bin so gladi fɔ Musa ɛn Mariama. Musa na in brɔda, Mariama na Musa in wɛf, we Musa na Kei Kamara in yon brɔda. I se, dɛn i tɔk se Kei Kamara, i bin de tɔk to in yon wɛf. I se wi tɔk bɔt aw amezin ɛn ɛlti we bebi Koroma luk. I se i tɛl in wɛf se i de ɔnda ɔksijɛn we de ɛp am fɔ brid, which was sɔntin we in yon pikin bin go tru na Amɛrika. I se wayl dɛn de ɔn di FaceTime kɔl, a mɛsej pɔp ɔp na in skrin Wetin di mɛsej se? Bebi Koroma dɔn pas awe. I se egen, i nɔ fia. I se, is this a problem of the hospital or na a problem of God? I se i strongly biliv on ɛvritin apin fɔ a rizin. I se, bɔt dis tɛm, i de blem di ɔspitul fɔ we dɛn nɔ pe klos atɛnshɔn to di little angel. I se in famili nɔ sɔpoz fɔ go tru dis kayn pen. I se no famili nɔ fɔ go tru dis kayn pen. I se Mariama, dat na in brɔda in wɛf, i se i wok arawnd we i tek kia ɔf dis bebi na in bɛlɛ fɔ 9 mɔnt ɛn plɔs ɔda dez dɛn we ad de. I se i yuz ɛkstra ɛnaji fɔ bring dis byutiful sol to dis wɔl. Wi nid fɔ du ɛvritin pɔsibul fɔ tek gret kia ɔf dis sityueshɔn. Mɔnitɔ dis enjɛl, ɛn i se i pen am as i de tayp bikɔs wetin du? I se dis nɔ fia. I aks di kwɛstyɔn. I se, way in gɛt fɔ bi on a private jet? Way in gɛt fɔ bi kɔntaktɛd? Way in gɛt kɔnɛkshɔn tru Wi-Fi? Way in si da mɛsej de? Why could a simple thing as monitoring pikin we de brid so ad? Why today? Why? Na di kwɛstyɔn we i de aks. I se, as in de tayp dis, in gɛt di pawa fɔ push kɔl and he can't even talk. Bikɔs wetin du? As i de tɔk to in brɔda, in brɔda se, wi de na di grevsayd naw. I se lɛs dan 24 awas we dɛn bɔn dis pikin, di pikin de na di grevsayd. I nɔ fia. I se i lɔv yu, Baby Koroma. I lɔv yu, Mariama. I lɔv yu, Musa. Ivin wi na Sierra Network se wi jɔyn ɛn sho se, Musa, wi lɔv yu, ɛn Mariama, wi lɔv yu. Wi no di pen we una de go tru. Wi pre se una tek at. I nɔ izi. Una tek at. Wi aks egen. Na kraym fɔ mek dɛn bɔn pɔsin na Salon? Nɔ, nɔto kraym. So if nɔto kraym, way wi gi dɛn dɛt sɛntɛns? Why? The healthcare system in Sierra Leone. Na in wi de luk at tide. Dat na di kwɛstyɔn o. Bikɔs a si a lot of pipul bin de kam se, "Oh, I'm a proud Sierra Leonean." Yes, we are all proud. We are all proud. Bɔt mek wi ebul pe atɛnshɔn on the context we dis kwɛstyɔn bin aks. I am a born Sierra Leonean. I am a proud Sierra Leonean. I won't give Sierra Leone up for nothing. Bɔt wi de aks, is it a crime? Oke. Afta dis bin dɔn apin las wik, mek wi tek wetin di wan dɛn we de wok na dɛn childrɛn ɔspitul dɛn, dɛn bigin fɔ kɔnfam to wi. Ya? Mek wi tek am. I se the same thing happened during pediatrics rotation just last year. I se came for morning meeting, only fɔ mek dɛn tɛl mi se wi dɔn lɔs siks to et bebi bikɔs wetin du? Dɛn bin gɛt power outage throughout the night. Dis pɔsin se layt we dɛn likely lɛf na dɛn yon os dɛn. Dɛn kam na Sierra Leone. Dɛn kam na ɔspitul, I mean. layt nɔ de de. Dɛn kam na ɔspitul, layt nɔ de de. Ɔda pɔsin se, interesting how things stay the same. In mɛmba di fɔs nɛt shift we in du. Da tɛm de, na bin way back in 2012. 2012. I se in stɔp fɔ kɔnt afta we dɛn lɔs siks bebi due to lack of electricity. I se da tɛm de, i go na os, i dɔn brok dɔŋ. I bin de wɔnda if i go ɛva want fɔ bi dɔkta egen afta da nɛt de. I se 8 years afta, di sem tin stil de apin. Ɛn? Dis ɔda pɔsin se, the more things change, the more they stay the same. We in bin de wok, i se i bin de visit di sɛnta. In bin yus fɔ yɛri we mama dɛn de kray we dɛn de lɔs dɛn pikin dɛn. Usually, na we di layt go. It's heartbreaking. Salone fɔ du bɛtɛ. I se di ɔda tɛm, afta dɛn dɔn tray so ad fɔ sev a pregnant woman ɛn dɛn sɔksid, fɔ lɔs am ɛn di bebi, ɔl bikɔs layt go ɛn no oxygen sɔpɔt nɔ bin de. Ɔl di staf dɛn na di OPD da de, dɛn bin actively involved. Pipul awtsayd, dɛn bin de pre ɛn ɛnkɔrej di famili, onli fɔ mek layt go ɛn dɛn lɔs di bebi ɛn di mama. Not a crime to be born in Sierra Leone. We all know that. Bɔt i nɔ fɔ bi a death sentence. You are not guilty to be born in Sierra Leone. Ɛn fɔ se there is a consequence we fɔ se yu nɔ fɔ liv more than 24 hours. Because I see a lot of people, they frown at the word crime. Bɔku pipul de frown at the word crime. A jɔs rid stori dɛn fɔ wi naw ɔf live events dɛn, ɔf pipul dɛn. Afta 9 months, yu dɔn batul in di kɔndishɔn we Salone de. But because of the kanaba healthcare system we wi gɛt, yu nɔ ebul fɔ mek am. How can we change this? How can we demand for more? Aw wi go ebul mek am truly, mek wi no se not a crime, but na a very good thing to be born in Sierra Leone? Ɛn? Sierra Leone na a beautiful country we gɛt good resources enough we fɔ ebul fɔ tek kia ɔf 7 million pipul we fɔ mek wi gro healthily. Bɔt child mortality nɔ de gi chans. Nɔ de gi chans. Mek wi kam wit Usfriend. Mek wi yɛri wetin Usfriend gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usfriend, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, thank you very much, Triple A, for giving me the platform and welcome listeners and viewers dɛn ya. Mi yon tek regarding dis ansa ya, actually, di kwɛstyɔn if na kraym in the first place, da say ya a nɔ go ansa directly yet, but obviously, apart from even the word crime, in any way, if na lɔ jɔs put am se na bad tin fɔ lɛ bɔy na Salone, in any way yu want fɔ luk am, yu de tray fɔ no, yu de tray fɔ ansa if yu du rɔng by you being born in Sierra Leone. So na dat yu de tray fɔ tɛl wi lɔ ansa. Yu si, fɔ se, wɛl, we a kam na dis ples ya, a nɔ gɛt rayt fɔ de na ya. And then on the other side, wetin yu de tray fɔ aks mi egen, we yu de de, pɔsin nɔ de we fɔ luk afta yu. Oke, the most immediate family, yu de tink ɔf yu mɔm ɛn yu dad. Ɔrayt, na dɛn na di biological parents dɛn. And then here, wi de luk at the responsibility again of di wan dɛn we na di wan dɛn we de ova wi in terms of governing. Bikɔs in ɛni say, yu gɛt pɔsin we na ed, anɔda stɛp, yu gɛt di ɔda ed, yu gɛt anɔda stɛp, yu gɛt di ɔda ed, until you reach the final head. But apart from God in being the head, the next body we yu de tink ɔf, we de luk afta mɔtalman, we Gɔd gɔvan. Yu si, wi naw na responsible. That's the government. So yu kam ya bitwin naw yu natural parents dɛn responsibility fɔ mek shɔ se da bɔn we dɛn bɔn yu, dɛn luk afta yu, ɛn di eria we dɛn bɔn yu apin fɔ bi Salone. Wetin na dɛn dyuti? Dɛn gɛt fɔ gi yu wetin kɔl fɔ, fɔ lɛ yu bi mɔtalman na da ples de te yu bikɔm sɔmbɔdi we yu want. Dat na di responsibility. Wɛda yu bi na singul, yu gɛt both parents ɔ dis, ɔl di factors dɛn kam to the individual now. But the area of responsibility of the parents, yu go luk am se, wetin na dɛn yon klas insay sosayti? Yu gɛt di klas we yu no se, dɛn se di klas, midul klas, dɛn gɛt wan dɛn we de tɔp, dɛn gɛt avrej wan, dɛn gɛt wan dɛn we de jɔs de. So wetin na di gɔvmɛnt dɛn yon dyuti na fɔ luk into all those areas dɛn usay dɛn gɛt fɔ se we are going to come in and slot in. Dɛn looking at it from a fast track a bit, di wan wetin gɔvmɛnt du, se lɛk di health sector, dɛn introdyus am in 2010, we dɛn kɔl, a tink na National Medical Supply Agency. Oke, dis bɔdi dɛn sɛn am in 2010, we dɛn se na a grup we dɛn kɔl DFID, we na a donor agent, de tray fɔ sɔplay, a min fɔ spɔnsɔ dis patikyula projɛkt. But the aim of the project, in terms of the health we wi de tɔk, na fɔ kam luk dɛn gap dɛn ya we dɛn de fil in bitwin di wan we gɛt, di wan we nɔ gɛt, di wan we fɔl na dis criteria, so that it will become a smooth flow in terms of health. But there are areas dɛn naw we di gɔvmɛnt in responsibility, sɔm eria dɛn go tink se, wɛl, some areas they are negligent, some areas they are not well planned, some areas is it value for money, in other areas, yu luk ɔf wetin dɛn de bay, aw dɛn de procure am, ɛn aw dɛn de assess the outcome of the individual we dɔn risiv dis. Yu luk am in health sector naw, wetin dɛn bin du we mi si se i nɔ bin wok wɛl. Dɛn nɔ bin gɛt ɛni structured, sustainable plan frɔm wetin dɛnsɛf de se. Dɛn tɔk abawt se di mɛdisin na wan tin, bɔt aw dɛn go ebul fɔ diagnose yu fɔ tek da mɛdisin de, na fɔ jɔs kam se mi ed de at, we sɔntɛm na vascular prɔblɛm gɛt na yu at, we dɛn fɔ go put yu MRI, dɛn go gi yu Panadol, ɛn dɛn gi yu a dos we i kin likely kɔz yu day ɔ yu liva prɔblɛm. Just a brief explanation that side. Bɔt di eria naw we dɛn dyuti gɛt fɔ de, dɛn dɔn lɛsin am. Dɛn dɔn gi dɛn a spectrum wherein dɛn se dis na una eria we una go du. Dɛn usay na so wi de du. Dat di eria ɔf di gɔvmɛnt we dɛn ɛmplɔy dis DFID in terms of a donor bɔdi, dɛn dɛnsɛf dɛn se wi go gi towards dis mɔni we unasɛf de gi towards dis eria. Dɛn sum am ɔp to amount of 23 and 24 million US dollars a year. So na in dɛn mɛdisin ya de kɔst. So if yu luk naw di value of money, if yu kam luk naw, usay dɛn mɛdisin ya de kɔmɔt, dɛn go bay dɛn. pipul dɛn gɛt dɛm, or were they the right medicine, ɔ dɛn bin fɔ dɔn introdyus fɔs di mɔni fɔ go put di diagnosis, and then dɛn tek the next step of bringing the medication and employ individuals dɛn we go tray fɔ no wetin ɛn wetin. Bɔt yu luk am bak to di eria we lɛk sɔmbɔdi na Cottage ɔ dat maternity ɛn tin na dat Cottage eria we dɛn de kɔl Ola During, yɛs. So da eria de, na luk at wetin dɛn du. Dɛn bin gɛt eria dɛn we na preterm babies, we na, aw dɛn kɔl dɛn, preterm babies dɛn. Di wan dɛn we dɛn na neonates, we na yɔŋ bebi we dɛn de bɔn bifo tɛm. Dɛn gɛt di wan dɛn bak we dis tin dɛn de bɔn dɛn wit smɔl difficulty. Dɛn bin dɔn put dis unit de. Bɔt di unit, i nɔ gɛt strength in terms of aw dɛn go ebul fɔ du dɛn wok. Dis na wan ɔf dɛn we wi expose. Oke, so wetin na di nid ɔf di pipul we dɛn fɔ dɔn du? Availability of electricity, availability of oxygen. Bikɔs dɛn bin de gɛt oxygen eria we dɛn de stɔ am na biɛn Cottage, na dat theatre. Bɔt a nɔ no if dɛn na tin dɛn we dɛnsɛf entitled to ɔ Cottage gɛt dɛn yon. But the idea is planning se these things has to be available. If yu de nɔmɔ fɔ gi mɛdisin fri, gi mɛdisin fri, yu gɛt fɔ gɛt sɔmbɔdi na di grɔn bak fɔ tray de du a feasibility study of aw dɛn pipul ya de prɔfit frɔm dis up to the community. Bikɔs una de gi am na di western eria we dɛn dɔn du naw by quarters. This is the fourth quarter. Dɛn dɔn du am na di nɔt. So they are going to the south, east and the south and the east. All right, it is good to have new medicine, but it's the diagnostic materials dɛn de, especially in the provinces. A no se there are plans of developing hospital. A no se there are plans of developing other areas, but are they still developing them in terms of diagnostic materials? These are the simple things. Yu si, dɛn yu gi di pɔsin di mɛdisin, ɛn di mɛdisin we yu de gi am bak na mɛdisin we i rili nid, vital wan dɛn. Bikɔs lɛ wi luk an example like diabetes. Pipul dɛn nid insulin. There was a time we yu mɛnshɔn am, na wi bring di program. Insulin na tin we bin difikɔlt. Ivin dɔktɔ we bin de na da sɛktɔ we bin de na Dɔktɔ Balde, we dɛn invayt am, wetin i gɛt fɔ testify about the medication and the diagnostic tools. So na di eria dɛn wan dɛn fɔ tray. If yu de spɛn $24 million fɔ mɛdisin dɛn, ɛn dɛn dɔn put una pan MCC, se that is the area we una nɔ skɔ, ɛn dɛn dɔn stat am fɔ 10 years ago. Di wan dɛn we bigin am, that is their own fault. All right, di wan dɛn we kam kɔntinyu, if una se una gɛt fɔ du am, una take it up and try to see. Bɔt if una jɔs kɔntinyu, una nɔ stɔp fɔ no why these people fail, well, that is the question. Bɔt as dɛn se di MCC dɔn kɔmɔt, dɛn go tink bɔt aw dɛn go ebul si wetin ɛn wetin dɛn go du at the end of the day. But let them start thinking of this. Di fri ɛlt we dɛn de tray fɔ introdyus naw, dɛn de tray fɔ introdyus di skul ɛlt wan, we na di skul ɛlt egen. Dɛn de ad bak nɔmba dɛn we dɛn de gɛt bɛnifit fɔ dis fri ɛlt. What was the initial, I mean, the original pipul we de risiv dis fri ɛlt? Na lactating mothers dɛn, dɛn na mami dɛn we de breastfeed, dɛn di wan dɛn we gɛt bɛlɛ, dɛn di pikin dɛn we dɛn dɔn bɔn we de ɔnda 5, dat de ɛnjɔy frɔm dis pakej. So yu ɛnjɔy fɔ si se dɛn target a group rili we vulnerable. And then the only one we dɛn ad ɔp we na less privileged is the Ebola one. Dɛn di wan dɛn we dɛn less privileged na insay skul. So yu si, di less privileged eria, dɛn nɔ kɔba am tumɔch, ɛn dɛn kɔba the areas of uman ɛn pikin dɛn, which is good. So dɛn limit the area of the cost, we dɛn de se na 24 million. Bɔt dɛn gɛt fɔ ɛkspand am fɔs in availability of diagnostics. So ivin di man we na di ɔdinari man we ebul fɔ pe in mɔni, we dɔn bring di mɔni naw, insɛf go bɛnifit. So dat di ɔda wan naw go kam, di man we go kam pe dat difrɛns de, in de gɛt am tru DFID in yon ɛp ɛn gɔvmɛnt in yon ɛp. Gɔvmɛnt de gi naw 35% because of the Ebola of that amount. Dɛn de gi abawt 50%. Di 15%, instead of 50% we gɔvmɛnt fɔ gi ful, i de go to di ɔda wan we dɛn se free health education. I mean, di fri ɛlt we de na skul ɛlt. Yɛ, di skul ɛlt in yon initiative. But the idea is still coming all the way in terms of infrastructure. Bikɔs we una gɛt infrastructure of diagnosing, lɛk aw dɔkta bin tɔk am de, una gɛt dis oximetry, una gɛt MRI we de skan in, lɛk di uman we go gɛt dat placenta previa, if dɛn bin gɛt ɔl di skan ɛn ɔl di tin dɛn we go ebul fɔ sev da pikin layf tru surgery, availability of those things. A nɔ de se i de 100%, bikɔs in medical it's 100%, bɔt yu de kɔt dɔŋ di mortality rate because of the implementation. And then those who are also ready to deliver, dɛn dɛnsɛf bi rɛdi, dɛn ebul fɔ gi dɛn incentive and an environment we dɛn go gɛt tin we dɛn go du. So in other words, i kam to also a cooperation between those who are also there in wetin dɛn de du. But it's a very big topic in terms of health. If di gɔvmɛnt ebul nɔmɔ, bikɔs na dis kɔva ɔl dis we dɛn de tray fɔ tɔk abawt, we dɛn de se di bɔjɛt kɔva all those things. Di bɔjɛt we kɔva is going directly to this free, this National Medical Supply Agency, we na fri mɛdisin. It's not on development of infrastructure. Da wan na difrɛn plan we dɛn gɛt. See, that is the problem. We dɛn se na 11% or so, or 22. Bɔt da percentage dɛn tɔn am into money terms with based on the percentage of mɔni we dɛn fɔ gi. Na in dɛn se na di percentage we gɔvmɛnt de gi na 50%. Bɔt wetin na di bɔjɛt, 11%. But based on the cost of the National Medical Supply Agency, na 24 million. So if dɛn de gi 50% traditional, na lɛk 12 million gɔvmɛnt de gi US dollars. Bɔt naw dɛn de gi, I mean, nearly about one third of it. So, but the idea is still coming up to buying the right material, buying the right medication. Una nid dis fɔ dis tayp ɔf pipul dɛn, ɔ cost recovery, bikɔs dɛn de tray fɔ bring in cost recovery again we wi dɔn lɔs tɛm ago. We de go na cost recovery, we bin de left side of the entrance of Connaught. So da say dɛn de go bay mɛdisin at a cost we de kɔst a little bit less, we na rial wan dɛn. So i de kɔt dɔŋ again the area of peddling drugs in the street. Dɛn di wan dɛn we de chenj mɔni, di wan dɛn we de du dat, dɛn de kɔst dɛn lɛs. So if pipul, if dɛn gɛt mɔ say fɔ bay, di man we de sɛl am nɔ go gɛt say fɔ sɛl. So i go distract am. So those are all the areas, nɔto jɔs fɔ kam mek am cost recovery with just basic analgesic, you know, the antibiotic may be limited. If na extreme level of infection, bikɔs di infɛkshɔn kin de bay lɛvul, dɛn de gi dis tayp ɔf antibiotic. We di infɛkshɔn de rich a certain stage, dɛn de gɛt di ɔda wan we dɛn de gi, we dɛn nɔ ivin sɛl am so nɔmɔ na strit. So all those kind of things, yu nɔ go jɔs se na wan tayp ɔf antibiotic. So di man we go yuz am, i go de yuz am nɔmɔ, lɛk di siknɛs siriɔs fɔ di sem tin. Dɛn di tɛm dɛn de bring am naw, if na lɛk a typhoid, yu dɔn gɛt perforated intestines. So, but it all comes to area again of diagnostic areas and management and material and cost recovery and the value for money. Lɛ gɔvmɛnt luk into that. And thank you very much for giving me the platform. And I hope se dɛn go ebul tink abawt dat ɛn ɛp Baba Salon. Thank you. God bless you, sir. Thank you very much, Usman. You're most welcome, sir. Yeah. Yɛs, sa. Thank yu. Mek wi kam wit Usman Tolly. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Usman Tolly, yu gɛt di platfɔm, sa. Oh, thank you very much, Triple A, for giving the opportunity to help answer the question, is it a crime to born in Sierra Leone? I think it's a fantastic question. Bɔt bifo a ansa da kwɛstyɔn, fɔs, a go jɔs sɛn di condolence to Musa, di papa, Mariama, and Kay Kamara, and the rest of the family, and RIP, rest in peace to the young angel who lost his life. It's unfortunate. I mean, dis century fɔ si pikin de lɔs in layf due to poor medical care. To start with, is it a crime to born in Sierra Leone? I agree with most other people. It's not. It's not. But it's a death and suffering trap, a trap, death trap. Ɛn dis death trap, udat dɛn sɛt am fɔ wi? Sɔm wicked politicians dɛn, few wicked pipul dɛn. Over 80, 90% of the population is a trap, not a crime. And I agree with Martha Musa. You know, wi kɔntri rich, but just the wickedness of some people dɛn. So I agree with them. Okay, let me just make some reference to you, some of the quotation dɛn we mek Triple A. Tu impɔtant tin dɛn we Kay Kamara states. I se, why could a simple thing as monitoring briefing so hard, you know, why things like this were so hard? And the other point again we i mek is so no family should go through this pain. No family should go through this pain. Dis na tu important quotation dɛn we a tek frɔm Kei Kamara. And the reason is, first of all, I sympathize with Kei Kamara and his family, as I say. You know, bɔt sɔm ɔf dɛn tin ya wi no bɔt am bikɔs, you know, dɛn gɛt di vɔys fɔ tɔk because of their status in the society. But trust me, Triple A, and to ɛvribɔdi we de lisin to dis program, a lot of people, a lot of babies, mothers, dɛn dɔn lɔs dɛn layf tru dis we, as evidenced by the messages dɛn we wi dɔn rid frɔm pipul dɛn we de wok na dɛn medical centers. A lot of poor people, dɛn dɔn lɔs dɛn layf tide through power outage, through poor medical care, Triple A. Yeah? The other day, I listened to one of the social media interview we dɛn intavyu the Minister of Energy and Power, Kanja Sesay, ova dis we yu rid in tɛks dis naw, Samuel Gumah. Yeah? I se power outage na tin we kin apin. Kin bi a technical fault or other thing. I se nɔto dɛn yon fɔlt. I se na di ɔspitul dɛn yon fɔlt we dɛn intavyu am. I se sɔmbɔdi nɔ du in function. Dɛn di ledi tɔn rawnd ɛn aks am, se why, you know, udat responsible? Why dɛn pipul ya we de du dɛn tin ya, dɛn nɔ de faya dɛn? Who is responsible? Udat go tek responsibility for this loss of lives? You know, just continue. Dis tin bɔt politicians dɛn. Nɔbɔdi nɔ wan tek responsibility we sɔntin apin. Ɛn we sɔntin apin, you know, wi ɛkspɛkt se, you know, the authorities in charge fɔ gɛt rid ɔf dɛn pipul dɛn de. Bikɔs layf dɛn dɔn go. So, you know, it's interesting that side. Now, let me, Triple A. The budget. Dis naw wi de tɔk budget allocation. The amount of money we dɛn allocate for the main priority areas dɛn was, wi gɛt concern ova dɛn. For example, I think Osfred mentioned about that. 11% na the health sector. Remember, projected budget for the 2021 was about 9.2 trillion leones, which is about $900 million. Ɔmɔs dɛn allocate? Dɛn se 11%, which is just slightly over, I think, over 1 trillion leone, which is about $100 million. We argue here, me and Dr. Isatou, we argue here that the manner in which the allocation take place is a bit problematic because we expect se there are certain sectors, yeah, we di allocation fɔ bi a bit higher. Yeah? A tɔk here, Triple A, in terms of the energy and the water sector. Yeah? So what a de tray fɔ arrive here is this. Wetin na di prɔblɛm? Bikɔs wi gɛt wetin wi kɔl causation and effect. You know, these are some of the effects dɛn of one, poor decision making. Yeah, such as prioritizing and poor decision making. And then these are some of the consequences of corruption as well. Wi dɔn tɔk naya. Corruption is another one we de kɔz ɔl dɛn tin ya. Remember, if dɛn de mek sound decisions dɛn, dɛn de tray fɔ minimize corruption. A fil se in this modern age, wi de gɛt dɛn tin ya de apin. Yeah? So those are some of the things dɛn we wi de tray fɔ tɔk bɔt. Naw, we a tɔk bɔt di budget allocation, yeah? Remember, COVID-19 stil de. And some amount of financial resources stil gɛt fɔ go towards the fight against COVID-19. Dɛn yu go put 11%. Yeah? So, you know, wi gɛt concern over these issues. And then again, wi tɔk bɔt the energy sector, power outage. Pipul dɛn, i go interest yu fɔ no why kam a min, rains dɛn stil de kam na dis kɔntri, Sierra Leone. Yɛ? One of the interesting things we a ɔbzav, whenever heavy rain de kam na dis kɔntri, dɛn de swich ɔlmost ɔl di layt dɛn ɔf. Is that sustainable in this modern age? Yɛ? Swich ɔlmost ɛvriwɛ, na dak yu de si. Dɛn se, wɛl, di lightning, di thunder, yu no, lɛk di kebul dɛn dɔn fɔdɔm, ɔl dɛn tin dɛn de. Is that sustainable in this modern age? Yu no? Ɛn, yu no, ɛn dɛn tin dɛn de we de apin, pipul dɛn de ɔspitul, ɔda ples dɛn de. So yu tɛl mi, aw mortality rate nɔ go go ɔp? Way wi nɔ go tray dil wit di issue of energy and water once for all in this modern age? Way wi nɔ go tray fɔ prioritize these areas? Wi rely on international partners. Arguably, yu rimɛmba, AAA, a tɛl yu, dɛn rely on the compact MCC. To a very large extent, that's my own submission. Wi nɔ go rely on international donation. Let's do it ourselves. We can do it. This country is rich. We can do these things. Wi nɔ go rely on the compact ɛn ɔl dɛn tin dɛn de. Yu lisin to di budget. A good number of una dɔn rid di budget. Yu no? Dɛn rely on the compact MCC, we dɛn se i go bring a major transformation. Yu no, sɔpoz dɛn nɔ du am. For some reason, sɔntin apin. Wi nɔ kwalifay fɔ am. So wi go de egen for the next how many years, wi stil de strɔgul wit power supply ɛn wata. So wi gɛt fɔ wek ɔp. Poor decision making. Yeah? In terms of poor institutions, wi nɔ gɛt strɔng institutions dɛn. Wi gɛt fɔ stat thinking straight, thinking outside the box. Wi gɛt fɔ bil strɔng institutions dɛn. Yeah? Ɛn we dɛn de fɛt agens corruption, wi gɛt pipul dɛn we nɔ ɔndastand the implications. These are all the effects of corruption. Dɛn tin ya dɔn de go on for so many years. Yeah? So a go gi chans to ɔda panelist dɛn, bɔt i rili painful. I rili painful at this age fɔ di lɔs layf dɛn. Frɔm ɔl dɛn kɔmɛnt dɛn we mi dɔn lisin to Triple A, ɔlmost amount of people. Wi lɔki fɔ yɛri dɛn tin ya bikɔs Kai Kamara involved, bikɔs na a popular figure. Bɔt yu no, ɔlmost pipul dɛn de day, pikin ɛn uman dɛn de day na dis kɔntri on a regular basis due to dɛn power outage ya, no standby generator, poor medical care. So a go stɔp ya, lɛ a gi chans to ɔda kɔla dɛn. Thank you very much, Triple A. Thank you. Thank you very much, Usman Tole. Thank you, sir. Yɛs, sa. Mek wi kam wit Tony. Mek wi yɛri wetin i gɛt fɔ wi tide. Yɛs, Tony Ture Jones, yu gɛt di platfɔm, sa. Yeah, Abraham, thank you for having me. Yeah, rather unfortunate, you know. Deepest condolence go to the family of Kai Kamara, you know, in brɔda we apin fɔ lɔs in bebi. Yu no, sɔm ɔf dɛn tin ya so nɔ strenj to wi. Yu rimɛmba yɛstade na da ɔda ples, da forum yanda, we a bin de se am, yu ɔndastand? Yu no, we yu dɔn de on the ground, yu dɔn witnɛs sɔm ɔf dɛn challenges ya, i nɔ nyu to yu. Mi dɔn witnɛs am first hand we mi fɔs gal pikin go bɔn. Mi bɔn am to Dr. King na Fourah Bay Road, ɛn mi gɛt sɔm challenges. Bɔt mi gɛt fɔ go admit na PCMH that very next day. Jɔs within wan nɛt, Abraham, na mɔ dan fayv bebi dɛn day. Jɔs within wan nɛt. In fact, mi rez kɔnsan se a nɔ wan lɛ mi pikin kam ya. Bɔt di dɔkta se, "E, no, there is no other hospital we de, we reliable, we fil se go mek di pikin admit." So when you see those things, yu si ɔda bebi dɛn de day. A colleague of mine, in wɛf go bɔn twin, i lɔs wan that very next day. Ɛn dis nɔto tin dɛn we wi go se na strenj tin dɛn we de na nyuz, na tin dɛn we di wan dɛn we de lid wi ɔ di authorities dɛn nɔ no abawt. Dis na sɔmtin we dɛn actually no abawt. Ɛn mi wan de kɔmɛnt on the same thing we yu de tɔk abawt so, because it's two things we I'm very passionate about. Labour infant mortality rate ɛn, yu no, we vɛri ki na wi kɔntri. Ɛn a mek a kɔmɛnt na wi First Lady in pej. A se, yɛs, a gladi fɔ in drayv we i de tek. A se, but there is another aspect we a fil se i de neglɛkt. Mek i luk into da eria de we na infant mortality rate. Fɔ ɛvri 1,000 pikin we de go bɔn na Salon, 80 ɔ 89 go day within 1,000. Ɛn di kombra sɛf, dɛn layf dɛn de de at stake. Ɛn yu gɛt so many complications dɛm. If sɔm ebul fɔ sɔvayv, dɛn gɛt so many complications dɛm we dɛn kin, ɔ aftermath we dɛn kin gɛt fɔ liv wit. Ɛn na dat de kin ebul fɔ gɛt a kampen ova am. Yu ɔndastand? We yu go na di ɔspitul dɛm, wit na wi children's hospital, ivin dɛn nɔ gɛt adequate beds fɔ lɛ dɛn pikin dɛn de. There was a time we di ratio na bin tri pikin na wan bed. Ivin we dis gɔvmɛnt jɔs tek pawa, tri pikin pan wan bed. Can you imagine? Ɔ pikin dɛn we wan pikin go gɛt sik sɔntɛm we, yu no, put di ɔda pikin dɛn at risk and everything. So we yu luk, we yu go, actually yu si, ɛn dis na rayt insay di kapital, those things dɛn de apin. Tek fɔ ɛgzampul, na di rijɔn dɛn usay ambulance facility vɛri po, we dɛn nɔ de ebul fɔ gɛt di prompt services we dɛn nid fɔ tek dɛm, especially we dɛn de go into labour, yu ɔndastand, fɔ tek dɛm na dɛn ɔspitul dɛn de. The hundreds or whatever pikin dɛm we de day. So a huge lot of challenges. And you have civil society organizations. Di onli tin we kɔnsan to dɛm na ɛnitin we gɛt fɔ du wit pɔlitiks ɔ insay we dɛn go mek vɔys fɔ mek dɛn se, yu no, ɛvribɔdi want in yon brown envelope. These are areas we wi fil se dɛn rili nid fɔ de tek am ɔp. Dɛn rili, because it's very key. I kin bi Mr. A tide. Tumara, i kin bi Mr. B. Yu ɔndastand? Because if the system is broken, but when you tend to say something about dɛn tin dɛn happening in our country, a lot of people go tɛl yu se, "Hey, we inherit broken system. We inherit broken system." So if you guys inherit a broken system, there is no way you guys can fix it. The people of Sierra Leone make a choice. They made a choice of getting rid of the past administration because dɛn nɔ de deliver. Naw you guys dɔn kam. Ɛn yu gɛt yu manifesto. Yu gɛt all those brilliant ideas, black and white. In fact, some of dɛm na bin colored. We yu luk dɛm, di pati manifesto dɛm, na bin colored printing and everything. Nicely. Yu ɔndastand? Yu tink se if yu ebul fɔ du dɛn tin dɛn we de na da manifesto de, within 5 years, Sierra Leone go bi, I mean, at least yu go si, yu go ebul fɔ evaluate yusɛf, si se, yɛs, at least wi nɔ go rich de overnight, but the trend at which we are going, there is a progress or there is a light at the end of the tunnel. But even at this point, when you review or you look at wetin de apin, you see the same problem compounding every day, every day being compounded. You understand? It's like nothing being done, and people are being paid for doing this job, and people are being paid for delivering services, and the services are very poor. Yu no, wan tin we kin vɛri disheartening. Some of these people have been in the diaspora. Dɛn dɔn de usay dɛn si sistɛm de operate, usay anti-corruption nɔ de. You understand? There is no anti-corruption. The system set up in a very way, very transparent. You understand? Bɔt wan tin na wi kɔntri, wi sistɛm nɔ transparent. So yu nɔ no udat fɔ aks kwɛstyɔn. Many a times wi gɛt fɔ blem di ed, wi gɛt fɔ blem di minista, ivin di wan dɛn we de, bikɔs basically, if mi no se I'm the minister of this ministry, yu ɔndastand? A gɛt fɔ de dɔŋ ɛn si exactly. Yu gɛt whiteboard na yu ɔfis. Ɛvri de yu gɛt fɔ put wetin yu no se dis na di challenging areas dɛn we a gɛt. Jɔs lɛk aw wi de si Dr. Sengeh de du. Nɔbɔdi nɔ go tɛl mi se there is no much improvement on education. Yu si, yɛs, at the end, yu si se at the end of the tunnel, there will be great, great improvement in education. It will not happen overnight. But we are not seeing that particular trend de, especially when it comes to health, especially when it comes to power. These are key areas, key areas. A gɛt a frɛnd we i kam bɔn, I mean, kam bɔn na ya, ivin di ɔda wan go bɔn na UK. I tɛl mi, Tony, Tony, i se, a lɛk wetin i kɔst mi lɛ a kam bɔn na ya, wi kam bɔn. I se, bɔt bikɔs ɔf wetin wi de si, ɛn we yu si yɔŋ pipul dɛn we de go bɔn, ivin na di Choiceram ɔspitul we dɛn se, o, Choiceram, Choiceram, we dat ɛkspɛnsiv. Yu de si uman go bɔn, i de day. Negligence. Dɛn de ivin fɔgɛt se, e, dis pɔsin na twin i kɛri. I de na in bɛlɛ. Yu no, ɛn yu dɔn de go klinik. Yu dɔn de du follow-ups. Yu dɔn de du ɔl dɛn tin dɛn de. Yu ɔndastand? So wɛn yu luk at di entire Sierra Leone, wɛn yu luk at di entire Sierra Leone, ɛn most tayms wi kam ya, wi de se dis tins. Mi Sunday la, a nɔ lay yu. Mek a kin jɔs taya, a nɔ kin ebul fɔ kam ɔnlayn fɔ kɔntribyut sɛf. Bikɔs these are things that we wi dɔn de se ɔl di tɛm, wi dɔn de se. If yu fokɔs wi ɛnaji pan ɛlt, i go briŋ rɛvɛnyu kam. Most of the needed funds dɛn we wi de kray fɔ, so wi nid IMF fɔ kam bigin de chenj wi pɔlisi dɛn, dɛn fɔ chip in fɔ kam ɛp wi. Wi go gɛt am frɔm dɛn institutions ya. We dasɛf dɛn de mɛnshɔn jɔs naw, tɛl yu se you have to build institutions. These institutions can generate revenue. If we have a very good system in place, health system in place, neighboring kɔntri dɛn we de nia wi, if dɛn uman dɛn wan bɔn ɔ pipul dɛn de we gɛt disease dɛn, dɛn no se Sierra Leone, if yu go de, yu go gɛt wetin yu want. These people coming with foreign exchange, dɛn injɛkt am. Ivin pipul dɛn we de wok na dɛn ɔspitul dɛn, yu go si prayvet ɔspitul dɛnsɛf sɛf, dɛn gɛt mɔ peshɛnt. Ɛn di pipul dɛn, di mɔ peshɛnt dɛn de gɛt, di mɔ rɛvɛnyu dɛn de jɛnaret, di mɔ dɛn ebul ɛmplɔy mɔ pipul, bikɔs mɔ dimand, i go inkris mɔ dimand, di mɔ pipul go gɛt jɔb, di mɔ pipul dɛn go gɛt mɔ salari. It has that multiplying effect. These are all viable areas. These are grey areas. Yu ɔndastand? Bɔt wɛn wi jɔs sidɔm complacently ɛn fil se we cannot do anything because this thing has been broken for a very long time, that's wrong. That's wrong. Even the education. You understand? If we can fix some of these institutions, these are institutions that can bring revenue. But we just get that kind of mindset that everything government is doing is not something we na fɔ bi profitable. Ɔl wetin na di bak ɔf dɛn ed, na fɔ privatize, na fɔ privatize. Bɔt wɛn yu luk ɔda kɔntri dɛn, some of these institutions we na government-owned institutions, we na parastatals, they are very viable. Dɛn de mek mɔni. Ivin di tin we wi de rayd na ɛn ɛvritin, tren steshɔn, dɛn rivyu. If dɛn si that they're not making profit, break even, dɛn rivyu ɛn ebul fɔ tɛl yu, gi yu rizin, se we have to increase on our price, increase on wi services, mek am mɔ nays because we're losing at this. Di sistɛm very transparent. So yu no, if sɔmbɔdi want fɔ tɔk tumara, yu no frɔm di standpoint se, no, these are the reason why they increase the price. These are the reason why they increase. Only in Sierra Leone you see prices being increased on government, those areas for services. We nobɔdi nɔ ivin kam ɛn gi yu a clue. Why are we increasing? Naw, ivin di pawa we wi de kray fɔ, they told us we had a negotiation with the ship. It's very cheaper. We're gonna save money, this and that. At the end of the 3 months along the line, they increase prices, tariff. Few months again along the line, they increase price. So there's nothing transparent. Yu nɔ de si da sustainability de fɔ mek yu no se, yes, we are heading somewhere. It's just quick fix. But I will not surprise. Some of us will not surprise. If you have people who have not been working, wetin mek yu fil se if sɔmbɔdi de go fɛn jɔb, dɛn de se, wait, how many years working experience you get in certain field? Because they want to see that you have learned something on that job. You must have made mistake and you learn from those mistakes. Many times dɛn go aks yu, what decision have you ever made we backfire? What's one we yu mek we bi successful? Because they want to see trend. They want to see something we go no se, yes, this person have been in this capacity, he has done this and he make progress. They want to see. But some of these people, anyway, I tell you for fact, this is not, I mean, this is not assumption. Some of these people have never hold certain position that big. Ivin sɔm ɔf dɛn we kɔmɔt na di diaspora, sɔm ɔf dɛn na klasrum in de. You can't tell me that sɔmbɔdi we de na klasrum go na mɔnin, mek lecture note, go, i tɛl yu se i go ebul gɛt da kayn lidaship we wi de luk fɔ, we wi want. Yu want sɔmbɔdi we they are knowledgeable on the field. Yu si wetin apin wit COVID, di tim we dɛn sɛt ɔp. Those people sɛf we bin de in charge of COVID, they were not health personnel. They were people from different, the resources to sɔmbɔdi we yu no se gɛt a better know-how of the area dɛn de. Alpha Wurie is not, I mean, na kɛmistri i du. I nɔ sabi natin, nɔto mɛdikal dɔktɔ. You can't put him. He has been, okay, i did du Minister of Education, dɛn tɛm dɛn de du in Takaba in days. But he doesn't have the knowledge of this. He's a chemist. Sɔmbɔdi go gɛt mi wrong. You know, you have to put people, align them based on their profession. So we dɛn de de, dɛn ebul fɔ fala ɔp ɛn no se yes, these areas. Na dat na di prɔblɛm we wi de gɛt, di pitfalls or challenges wi de gɛt na ɔl di ministries dɛn. Because most of these people you align with those ministry, nɔto dɛn fild. I jɔs bi se nɔmal na pɔlitiks, ɛn yu gɛt fɔ pe pipul dɛn, ɔlman yu gɛt fɔ gi dɛn dɛn yon pozishɔn. Bɔt most majority. So dat na mi yon tek. Wi we dɔn de na di grɔn, na Salon a si na PCMH, dɛn de tek pikin kam put am na san, dɛn se fɔ vitamin C. A si am na mi bifo mi yay, na tri ia pikin a gɛt na Salon. Bifo mi yay, pul di bebi dɛn, kɛr dɛn na san. Kam le dɛn se dɛn fɔ vitamin C. Onli insay PCMH a si am. So di chalenj dɛn plɛnti, bra. Dɛn rili plɛnti. Dat na mi yon tek. Wi gɛt fɔ de chalenj sɔm ɔf dɛn tin ya. Nɔ pre lɛ wi gɛt dis uman we de civil society. These are some of the things dɛn gɛt fɔ de tek ɔp. Dis patikyula wan is very, very key. Health system na Salone na a big chalenj. Ɛvride yu go na Facebook, yu si yɔŋ pipul we de day, RIP. Luk wan pikin we mi wok brewery, Anna, na Kisi pikin we day. Kɔmɔn siknɛs. Yu ɔndastand, ɛ? Kɔmɔn, Anna Johnson, mi na Mrs., di Diori na mi ɔ wetin i mared to. Yɔŋ, yɔŋ ledi, promising lady. Yu ɔndastand? Ɛvride yu go on Facebook, yu si yɔŋ pipul, RIP, RIP. Kɔmɔn siknɛs dɛn we nɔ de kil na dɛn pat ɔf di wɔl. Na dɛn de kil wi pipul dɛn. Sɔm ɔf wi si am bifo mi yay, mi mama de day. Kɔmɔn siknɛs. Kɔmɔn, kɔmɔn siknɛs. You know, so it's the challenge with health system. It cuts across not only infant mortality. In terms of mortality, we can say yes, ɛvri 1,000, 80 ɔ 90 pikin dɛn de day. Bɔt wɛn yu tek cut across di wan dɛn we de day in nɔmal siknɛs, kɔmɔn, kɔmɔn siknɛs, diabetes, we pipul dɛn de day na kwik, dɛn se lɛ dɛn kɔt yu fut na Salone. Di brokat, mi kɔzin, i day. Dɛn fɔ kɔt in fut Mɔnde. I day di Satide. Sɔmbɔdi we de wok a gud, gud wan, de go wok, de drayv ɛvritin. I tɛl am se dɛn go kɔt in fut Mɔnde. Can you imagine? So that's the problem, brɔda. Dat na mi yon tek. Wi kɔntri rili, wi nid preya, wi nid pipul dɛn we go rili, we na di rayt mindset. Wi nɔ gɛt di rayt mindset dɛn. Di rayt mindset, they are not in politics. They are not in politics. All right, thank you very much, Tony Ture Jones. You're welcome, Abraham. Yeah. Wi op se wi go ebul fɔ gɛt dɔktɔ bikɔs on Wednesday i kin bizi. Na di tɛm we in jɔb kin nid am mɔ. So na in mek wi nɔ yɛri am yet. Bɔt wi de op se mebi bifo wi de ɛnd di program, i go dɔn de available, ɔ sɔntɛm on Saturday, na in go rɔb mɔt on dis wan. So na in mek yu nɔ yɛri dɔktɔ. On Wednesday, in jɔb kin rili nid am. Wi de tɔk bɔt di healthcare system na Salone. Wi dɔn establish se nɔto kraym. Figuratively, nɔto kraym. Directly, nɔto kraym. But how can we fix the system? Ɛn dis wan we wi de tɔk so, di nɔs dɛnsɛf sɛf, nɔto dɛn, nɔ fil se they are exempted o. No, bikɔs dɛn gɛt a jɔb fɔ du. Bɔt egen, yu go se, na di nɔs dɛn, bɔt if di savis we dɛn sɔpoz fɔ yuz nɔ de, if di equipment, if di tul nɔ available, dɛn yu kam bak se, o, oke, wɛl, di providers dɛn, di wan dɛn we de in chaj fɔ provayd those savis. Bɔt usay wi de tɔk so, na di gɔvmɛnt own ɔspitul. Ɛ? Di gɔvmɛnt own ɔspitul. Neglect. Neglect. Di pɔsin we fɔ put fyuɛl na di jɛnaretɔ nɔ put fyuɛl. Pɔsin day. Ɛ? Di wan we fɔ mɔnitɔ. Di wan we fɔ mɔnitɔ di O2 mashin nɔ du am prɔpali. Sɔmbɔdi day. So even though wi de se yɛs, the government, the government, but there are people there we sɔpoz fɔ provayd savis. Ɛn na dɛn wi dɔn de tɔk bɔt naya. Wi dɔn de tɔk bɔt dɛn. Se, o, dɛn fɔ gi dɛn dis, se, o, the PIN code and what not. But trust me, if wi chɛk di sistɛm gud, if wi chɛk di sistɛm gud, most of the healthcare workers ya na vɔlɔntia dɛn. Most of them. If yu want fɔ mek pɔsin wok fri fɔ yu, yu de endanger the lives of the citizens dɛn. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis? Yeah, dis na Mike. A de kɔl frɔm Philadelphia. Yɛs, Mike, yu gɛt 3 minit, sa. Yes, a want tɛl Tony and all the other contributors dɛn thank you. You know, Kai Kamara, you know, my condolence, you know, to in famili, yu no. Bɔt Salon, wi nɔ gɛt di rayt sistɛm in ples. Na di prɔblɛm na de. Ɛvri gɔvmɛnt we kam, dɛn nɔ de tray fɔ put di rayt sistɛm in ples. Instɛd, dɛn go blem di past. Yu no, lɛk, a nɔ ɔndastand wetin dɛn put dɛn na pawa fɔ. Dɛn put dɛn na pawa fɔ lɛ una mek prɔpa chenjis ɛn put di rayt tin in ples. Bɔt dɛn nɔ de du dat de, yu no. We yu go, ivin Connaught, we mi bin go Connaught, glɔvs we na glɔvs, rɛgyula glɔvs, rɛgyula glɔvs, dɛn nɔ gɛt am. You know what I'm saying? Rɛgyula glɔvs we na glɔvs, dɛn nɔ gɛt am. Yɛ. So na dat de wi gɛt fɔ luk fɔs. Plis, una, mi pipul, una go na Salon, una go waka na di ɔspitul dɛn. Mi dɔn go waka na Connaught, a go Makeni, a go waka na da ɔspitul na Makeni. A si ɛgzaktli wetin de go ɔn, mi man. Yɛ. Rɛgyula glɔvs nɔ de. Man, Salon, i sad, mi man. I sad. We yu go na di mɔchuari, we yu si di pipul dɛn, man, i vɛri sad, man. Yu no, i vɛri sad. Ɛn wi lida dɛn nɔ de ɔndastand se kɔntinyuɔsli dɛn de put di rɔng pipul dɛn na di rɔng ples. Ɛn i de mek di kɔntri de fel, yu no. Bigin fɔ put di rayt pipul dɛn na di rayt ples. Nɔto pati biznɛs. We ilɛkshɔn dɔn, na fɔ bil di kɔntri. Bil di kɔntri. Nɔto, Salon, man. Wi de a lɔng we frɔm, yu no, fɔ bil di kɔntri nɔ ad, bɔt di vishɔn fɔ bil di kɔntri, wi de a lɔng we bikɔs wi nɔ de put di rayt pipul in di rayt ples. Yu no, na wi onli prɔblɛm dat de. Wi nɔ de put di rayt pipul in di rayt ples, yu no. A op se ɔlman lisin, yu no, Prɛsidɛnt Bio, plis, di pipul dɛn we, sɔm ɔf di pipul dɛn de minista dɛn, yu nid fɔ faya dɛn. Yu no, lɛk, a nɔ ɔndastand. Yu nid fɔ faya dɛn pipul dɛn de. Bɔt we wi tɔk, yu no, pati pikin dɛn go bigin kam atak mi jisnɔ. Nɔ, na mi yon kɔntribyushɔn, a nɔmɔ. All right, thank you very much, Mike. Yɛ. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛ, Triple A, na mi de tɔk to. Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Okay, thank you very much, my brother. Dis na Omar from Los Angeles. E, yu no, Triple A, dis, a no se i go dɔn bikɔm lɛk myuzik. Wɛl, if dɛn dɛn nɔ bin dɔn du am, way dɛn way a nɔ fɔ du am? Bɔt nɔbɔdi nɔ ɛva du am. Frɔm we mi bɔn, Connaught bin stil de smɛl. Cottage dɛn bin stil de trowe aftabat na Moab. Na de dɛn de trowe. We mi smɔl, a gro ɔp. Aftabat, we yu de go dɔŋ Moab, dɔŋ da stɛp, na usay da kɔtin tri de, yu de si blɔd. Na de dɛn de trowe nidul dɛn, ɛvritin. So i jɔs tɛl wi se, wɛda dɛn pipul ya nɔ ɔndastand, dɛn nɔ no wetin di wɔd wɛlbɔdi min, dɛn jɔs de yuz di wɔd wɛlbɔdi, ɔ dɛn pipul ya dɛn kɔmplitli de out of touch, ɔ mebi dɛn de yuz wi pipul dɛn we dɔn lɛf de naw, we de sɔfa as a dɛn wich biznɛs. So na so di onli we we yu go sɔksid, kɔntinyu nɔmɔ fɔ kil, distrɔy layf. Dɛn pipul ya nɔ kia. Dɛn nɔ kia. Frɔm usay di wayt pipul dɛn lɛf Cottage ɛn Connaught, na de i stil de. Siaka Stevens nɔ impruv am. Nɔbɔdi nɔ impruv. Nɔbɔdi nɔ du ɛnitin. So Bio nɔ gɛt fɔ du ɛnitin. First of all, lɛ mi tɛl pipul, Bio dɔn ɔlrɛdi giv ɔp ɔn layt ɛn wata. Una mɛmba wetin Bio go tɔk na Bo? Bio go tɛl di pipul na Bo se, ivin if una pul mi kɔmɔt, una nɔ de gɛt layt. Wetin dat tɛl yu? Dat tɛl yu se di man dɔn giv ɔp. I dɔn wev a rɛd flag. I nɔ no wetin i de du. I mean, aw yu de go spɛn bɔku bɔku mɔni lɛk dɛn we ya pan ɛdyukeshɔn? We all need education. Bɔt jɔs lɛk wetin Isatou se di ɔda de, na wɛlbɔdi na in de kɛri go na skul. Lɛ dɛn go tek dɛdibɔdi dɛn bak na mɔchuari fɔ kɛri dɛn go skul. Na wɛlbɔdi na in de kɛri yu go na skul o. We yu nɔ wɛl, a wan si aw yu de go stɔdi. Ɔ aw yu de go impruv dis human capital we yu de tɔk bɔt. Usay yu de gɛt am if ɔlman dɔn day? Na bɛrin grɔn yu de go pik dɛn kɔmɔt? Di man nɔ rɛdi. Dis Alpha Wurie guy or whatever this punk in nem bi, dis guy, ɛnisay usay dɛn se dɛn de, aw dɛn de kɔl dɛnsɛf, dɛn de lɔnch, na de yu de si am. Na onli usay dɛn de lɔnch, na de yu de si dis guy. To mi, a fil se sɛf da ledi we bin de na Ernest Bai Koroma in gɔvmɛnt durin di Ebola we dɛn de kɔs kɔs, i bɛtɛ pas dis guy. Dis guy, yu nɔ de ɛva si am fɔ ɔl dis Ebola. Wan wan tin sɛf we i fɔ de mek, i jɔs tek ɛvritin na in lɛf am gi NaCOVERC. Na in i muv asayd. Ɛni awtsayd bio de, yu si am de. Ɛn trade, if yu, a nɔ no, yu go gɛt da tep de we dɛn go opin da ɔspitul na Kiama Road, we i bin de gi spich de. I tɔk am de se i nɔ wan lɛ bio faya am. So i go de sɔk am ɔda naw. Ɛni awtsayd go de si am. Dɛn gay ya nɔ siriɔs. Bio nɔ no wetin i de du. I nɔ gɛt di rayt pipul dɛn. I put rilɛtiv dɛn, fambul dɛn, pipul dɛn we ɛp am fɔ win ilɛkshɔn. Dɛn nɔ no wetin dɛn de du. Dɛn nɔ kia bikɔs di tin is, Bio nɔto ya i lɛf pipul dɛn trade we ɔlman de day wit korona. Usay i go? I go sik mɛdikal we dɛn kɔl. Afta dat, i go ɔn ɔnimun. Dɛn tinap na yɔt wit nays wayt linin, in ɛn in wɛf. Dɛn de wach usay san de go dɔŋ. Pipul dɛn de in the middle of a pandemic like this. So wetin dat tɛl yu? Sem tin wit di pɔlitishan dɛn. Bikɔs sɔm ɔf dɛn nɔ de kam naw egen bikɔs ɔf di lɔ dɛn we Trump bin dɔn pas, dɛn de go na India. Na de bɔku de go. So bikɔs dɛn gɛl dɛn we dɛn de fɔ go, yu tink se dɛn kia? Dɛn nɔ kia. Na onli Gɔd, bɔt usay dis pɔsin go kɔmɔt? Bikɔs di ol seyin se, "God help those who help themselves." Gɔd nɔ go kɔmɔt, i kam bil ɔspitul fɔ wi. Gɔd nɔ go kɔmɔt, i bring gud healthcare workers dɛn fɔ wi. Na wi, di Sierra Leonean dɛn, na wi gɛt fɔ du am. Bɔt aw? Usay? Bikɔs mi nɔ si ɛnibɔdi frɔm Seka Stephen in tɛm te to dis man we sidɔm so. Lɛk se dɛn nɔ kia bɔt human layf. Dɛn de tɔk bɔt human capital. A nɔ no wich kayn ɛdyukeshɔn we dis gay gɛt. Wetin na human capital? Na wɛlbɔdi? Bikɔs di pipul dɛn we yu de tray fɔ ɛdyuket fɔ du sɔntin, if dɛn nɔ wɛl, aw dɛn go du wetin yu want dɛn fɔ lɛ dɛn du? A nɔ gɛt da aydia de we yu de tɔk bɔt. To mi, human capital na wɛlbɔdi. Na dat nɔmɔ, mi brɔda. Thank you. All right, thank you very much, Umar. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, hello. This is Janet Martha Musa. A de kɔl frɔm London. Yu gɛt 3 minit, ma. Yeah, yes, sir. I just want to say to everybody, you know, mi, dɛn bɔn mi na os in 1960, you know. So when you look at 60, 70, 80, yu fɛn ɔt se PCMH na bin a fantastic hospital. I wasn't lucky to be born there, but wi no pipul dɛn, a whole lot of Sierra Leoneans dɛn we dɛn bɔn de. Wetin mek a de bring dis, a tray fɔ pent a pikchɔ fɔ se neglect. When you look at everything, na neglect, you know, bikɔs yu luk am se, frɔm, if yu go, a du sɔm risach we a put na di thread. Yu luk at bɛlɛ uman dɛn. Bikɔs yu pikin, di pikin we de bɔn, in layf dipɛn ɔn di mama we bin gɛt bɛlɛ. Yu no, wɛda yu bin de go ɔspitul we yu gɛt da bɛlɛ de, wɛda dɛn bin de chɛk yu health, wɛda yu de it properly, wɛda yu gɛt ɔl di rayt injɛkshɔn dɛn we yu sɔpoz fɔ gɛt, and all of those things. Ɛn wi kam fɛn ɔt se of late, a gɛt pipul dɛn we dɔn wok na ɔspitul, we na midwives dɛn, we a tɔk to dɛn wɛn a rid dis atikul yɛstade, post na Facebook. Ɛn sɔmtin dɛn we dɛn tɛl mi we very shocking to me. We're talking about oxygen today. Se dɛn nɔ bin gɛt oxygen. Sɔmbɔdi tɛl mi se, first of all, dɛn nɔ gɛt incubator bifo yu tɔk bɔt oxygen. Yu no, i se, luk, a dɔn wok na difrɛn difrɛn ɔspitul dɛn. Yu no, PCMH, ɔspitul na Waterloo, ɔspitul na ɔda say dɛn, Upline, yu nɔ tɔk, i wɔs. Yu no, i se that just by the grace of God and midwives dɛn knowledge fɔ sev pikin dɛn. Wetin dɔn bikɔm a prɔblɛm in Sierra Leone, we mi dɔn risach naw, i gɛt fɔ du wit hypertension. Uman dɛn we gɛt bɛlɛ, dɛn gɛt hypertension. A se na ɔdinari aspirin, a go pre fɔ lɛ dɔkta go kam ɛn tray fɔ ɛdyuket wi uman dɛn na Salone fɔ se when you get pregnant, yu opin. Some women are open to hypertension. Dɛn gɛt, dɛn kɔl am pre-eclampsia. We yu gɛt bɛlɛ, yu gɛt, na simpul simpul tritmɛnt, aspirin na in dɛn de gi dɛn fɔ combat dat kɔndishɔn de. Bɔt uman dɛn di biɛn tɛm, we ol 25, ol 20, de day frɔm da kɔndishɔn de, and it's very, very painful. Wetin mek mi kɔl dis kɔl as a female we dɔn bɔn pikin dɛn? Mi no se gɔvmɛnt kin du bɛtɛ fɔ wi uman dɛn. Yu no, so we as women dɛn and supported by our woman, wi put gɔvmɛnt fɔ, bikɔs dɛn de gɛt di mɔni. Luk we sɔmbɔdi bin kɔl jisnɔ se $25 million na, ɔ 25 million pounds na in dɛn de gi dɛn or whatever. Dɛn fɔ pe atɛnshɔn to da say de ɛn mek shɔ se the health sector, not only for children, you know, but for adults as well. mek di ɛntaya kɔntri, dɛn dɛn pe atɛnshɔn fɔ mek shɔ se di healthcare facility, yu no, dɛn strɛntin am, mek dɛn impruv ɔn am. There's so much we can gain together if we stand together and speak. A tɛl yu tɛnki, Triple A, fɔ we yu rez di awareness tide ɛn fɔ lɛ wi pipul we de lisin to dis ɔlso fɔ jɔs lɛf an eye o, dis kɔnvaseshɔn fɔ go fɔwad. I thank you very much. Thank you very much. Janet Martha Musa. Thank you, ma. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yes, good evening. Dis na Nancy de kɔl frɔm US. Yɛs, Nancy, yu gɛt 3 minit, ma. Yeah, thank you. Yeah, dis, mi, wetin a wan se to di tɔpik tide, we yu aks fɔ bɔn na Salon, if na, fɔ mi na a blɛsin bikɔs Gɔd gi wi ɛvritin na Salon we wi gɛt, we bi se if wi yuz am nɔmal, lɛk na jɔs wan wi ebul fɔ yuz. Salon so smɔl. A rimɛmba wan tɛm, Gaddafi go visit Salon. I se if na in gɛt Salon wit di resources we de de, i de fɛns am. I de fɛns am. So can you imagine that wit sɔmbɔdi we bi se in kɔntri na bin dɛzat? Natin nɔ de de, na sansan, na jɔs ɔyl na in i gɛt. Jɔs wan tin na in i gɛt. I dig, i briŋ kam di si, i kam di wata na da dɛzat de. I go bay dɔti Afrika, na Salon na wan ɔf di kɔntri we gɛt di dɔti. I kɛr am go na in kɔntri, i impruv in agrikɔlchɔ. I mek shɔ se ivin di unborn children dɛn gɛt om fɔ ste. Fri ɛdyukeshɔn, fri ɛvritin. Bɔt wi gɛt ɔl dis resources. God bless we with all of this. But then we are cursed with bad leadership. Di lida dɛn ɔl we wi gɛt, we wi de gɛt, di intɛnshɔn we dɛn de go de, bikɔs first of all, we yu go sɔm say, bifo yu stat ɛnitin, di intɛnshɔn na in na di tin. If yu intɛnshɔn we yu de go fɔ go wit, i nɔ gud, dɛn yu nɔ go ebul fɔ du ɛnitin pɔzitiv bikɔs yu distracted. Yu jɔs kam se, oke, a jɔs de kam hoard a lot of money. A go stil as much as I can, kɛr am go to di slev masta, go kip am de. So we a day, mi famili nɔ ivin nid fɔ bɛnifit. I don't care. As lɔng as a dɔn kɛr am go. Yu nɔ no se i de hɔt yu pipul dɛn. Yu tek ɔl da mɔni de kɛr am go. Naw we yu tɔn, we yu pɔsin sik naw, yu na di Minister of Health, dɛn dɛn allocate. First of all, di allocation, di budgeting, na in dɛn nɔ de du. Dɛn gɛt economists dɛn, bɔt dɛn nɔ de du da tin we dɛn kɔl scale of preference. Dɛn no bɔt am, bɔt a nɔ tink se dɛn de fala. Bikɔs if dɛn de fala, dɛn go no se yu gɛt wetin de prioritize fɔs. Di fɔs tin we yu no se dis, if a takul dis, i go lid to di positivity we de kɔmɔt frɔm dis, i go lid to dis wan, ɛn ɛvritin ɛls go kam in ples, lɛk electricity, health, yu no, roads, agriculture and all that. Dɛn no se if dɛn put ɔl dɛn tin dɛn ya togɛda, tins go chenj. Bɔt instɛd, dɛn de put dɛn priorities dɛn na di rɔng places, misplacement of priorities, ɛn dɛn de put di rɔng pipul dɛn. Dis na di prɔblɛm. Connaught Cottage na wi fɔs ɔspitul dɛn wan dɛn de we bi se by now, dɛn sɔpoz fɔ bi well equipped. Bɔt whilst ɔda kɔntri dɛn, dɛn de gro 100 years ahead of wi, wi jɔs de deteriorate. Ɛn dɛn wi de se indipɛndɛns, wi gɛt indipɛndɛns. Wi nɔ gɛt indipɛndɛns, we are still dependent. Bikɔs if yu stil rely on foreign donors fɔ gi wi sɔntin, fɔ kam put fud na wi tebul, wi stil rely on foreigners fɔ kam tɔk wi kes we wi gɛt dispyut, we wi de fɛt between each other, wi nɔ ebul fɔ luk at each other. Wan pɔsin nɔ ebul fɔ se, "O, lɛ mi bi di biga pɔsin ɛn lɛ mi jɔs bak dɔŋ ɛn mek lɛ tins kam to wan." Instɛd, wi de luk ɔp to, lɛ wi go kɔl wi slev masta, na dɛn nɔmɔ fɔ kam sɔlv wi prɔblɛm dɛn. That's the problem. Dat na wi big prɔblɛm. Wi nɔ de tink fɔ wisɛf te tide. Na jɔs kram, kam sidɔm, ɛn dɛn di praktikal, we i kam fɔ tiɔri naw, natin. Nɔbɔdi, dɛn nɔ ivin no usay fɔ stat. Dɛn ɔl bizi de hoard di mɔni, ɔl bizi de hoard di mɔni. Ɛniaw dɛn ebul fɔ hoard am. Yu go na Connaught, yu go na Cottage, lɛk aw wan ɔf wi brɔda bin de tɔk jisnɔ. Ivin di bɛd dɛn, sɔntɛm kin de pas dɛn de shia am na Cottage, dɛn pikin dɛn. Yu de gɛt dɛn tu, tri pikin dɛn pan wan bɛd. Di layt, if layt go di ɔda say sɛf, da say, usay dɛn pikin dɛn de, usay di ɔksijɛn de? Dɛn fɔ gɛt spɛshal jɛnɛretɔ fɔ da say de. So if layt go, dat de fɔ kik in immediately. Bɔt dɛn dat de dɔn de ripit ova ɛn ova, pikin dɛn de day bikɔs dɛn gɛt di fasiliti we dɛn de travul go abrɔd, kam abrɔd, kam trit dɛn yon families, ɛn dɛn oke. So ɛvribɔdi ɛls, dɛn don't care wetin de apin to ɛnibɔdi ɛls. So di lidaship, ɛn egen, wi pipul dɛn, pan ɔl we dis de apin, we dɛn si dɛn, dɛn rɛdi fɔ pul dɛn lapa, prɛd am na grɔn ɛn dans lɛk se natin nɔ de apin. Ɛn dɛn di pipul dɛn we de lid wi, dɛn sidɔm. Wi gɛt gud wan dɛn amɔngs we want fɔ du, we gɛt gud intɛnshɔn, we want fɔ du di rayt tin. Bɔt yu gɛt a lɔt ɔf dɛn we bi se na rili, rili bad ɛgs dɛn. Ɛn dɛn bi very arrogant about it too. Dɛn nɔ de ivin fred fɔ rɔb am na pipul dɛn fesis ɛn tɛl di pipul dɛn se, "Wi de du dis and there is nothing you can do about it." So wi jɔs de beg minista, di minista we rispɔnsibul fɔ dis ɛlt, duya, wi want mek yu fol yu trɔsis, fol ɛvritin ɛn go to wok ɛn fiks dis prɔblɛm once and for all. Bifo yu go bil nyu ɔspitul, fiks di ol wan fɔs we dɔn ɛgzist. Di tuls dɛn we dɛn nid, whether be it X-ray mashins we sɔpoz fɔ de de, ɛvritin, i sɔpoz fɔ de na ɔspitul we fɔ kɔl am ɔspitul. Ɔdawayz, na jɔs a bildin. I nɔ gɛt ɛnitin. Di wan dɛn we de go de fɔ go wok, if una nɔ ebul fɔ pe dɛn, una nɔ ebul fɔ gi dɛn pin kod fɔ lɛ dɛn du dɛn jɔb, dɛn dɛn go kɔntinyu fɔ tif, dɛn go kɔntinyu fɔ niglɛkt di pipul dɛn, because nothing is free. Dɛn de go na skul, dɛn go lan, dɛn kɔmɔt wit di ɛkspɛkteshɔn se dɛn layf go kam bɛtɛ, una pe dɛn ɔn tɛm, ivin if na smɔl tin, bɔt lɛ da mɔni de kam ɔn tɛm. Bɔt if una nɔ de pe dɛn bak, dɛn de go wok fɔ fri, dɛn dɛn go stil di mɛdikeshɔn ɛn dɛn dɛn go niglɛkt di peshɛnt dɛn. That's all I get for say today. Thank you very much, Nancy. Thanks for having me. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Triple A, good evening. Yɛs, Ama Alpha. Yu gɛt 3 minit, sa. Yeah, Ama Alpha, live from Daru. A nɔ no if yu sabi de towards Kailahun. Waka, mi ɛn yu gɛt fɔ waka smɔl. No problem. Bikɔs a no se Tolly de Fritɔŋ tide, na in mek a muv to Daru, to Kailahun. Oke. Lɛ a go stret to di pɔynt. Indeed, a tink se na tide rili Mike tɔk di fakt we mi lɛk. In the sense that di sistɛm na frɔm di biginin ɔf wi, wɛda kolonial masters, indipɛndɛnt, na frɔm di biginin we di sistɛm rɔtin ɔ di sistɛm nɔ bin rili put in ples. Yu no, na onli naw wi de tray fɔ put tins in ples, but it's very, very difficult. Mi, honestly, da vɛri de we a gɛt da infɔmeshɔn, a tink a bin de within Country 3, yu no. So a fil am so bad. A tink ɔf am for the rest of the day bikɔs a no i penful. Misɛf sɛf bin dɔn de insay da kayn sityueshɔn more than 1 year ago, 22nd September 2019, Sɔnde. Na de dan de we a nɔ go ɛva fɔgɛt na mi layf. A lɔs tu layf. A bɛri dɛn on the very day. You know, it's very painful dat nɔbɔdi nɔ de lay fɔ yu se, yes, of course, wi no se Gɔd kin du ɛnitin, yu no, but it's very patient, I mean, very painful. Ɛn i go bi difikɔlt fɔ lɛ yu fɔgɛt kwik. So a de rili sympathize with the family of the lost loved one dɛn, yu no. Bɔt pas lɛ dɛn tray fɔ put di sistɛm in ples. Bɔt a gɛt a prɔblɛm egen we wi sista bin de tɔk dis nɔ se lɛ dɛn tray fɔ pe di nɔsis dɛn, what have you. A dɔn tink se wɛda dis kɔntri wi gɛt a dile ɔf salari naw, ɛksɛpt pɔsin nɔ go want tɔk di fakt. Triple A, wi nɔ gɛt no dile ɔf salari pemɛnt. Oke, wi nɔ gɛt no baklɔg ɔf salari pemɛnt. A wan ɛp yu ɔnda, Amara. Wetin wi de tɔk bɔt na di wan dɛn we de go vɔlɔntia. Ɛn na to di nɔsis dɛn naw. Yɛ, di vɔlɔntia dɛn. Yu no se nɔto ɔlman gɛt pin kod, ɛn? Oke, very good. A no dat. So na dɛn wan dɛn we de vɔlɔntia, bikɔs dɛn go fil se dɛn de go wok fɔ natin, so dɛn go de du wetin nɔ fɔ du. Yɛ, egen, Triple A, Triple A, di kayn savis we yu de rɛnda to wi na dis kɔntri, na awtsayd Sierra Leone. Triple A, dat mi pasɔnali de tɛl mi se yu na a patriɔt, yɛs, ɔf Sierra Leone. So likewise, wɛda na vɔlɔntias dɛn, wɛda dɛn de ɔn pink kot. Yu no, a tink wi dɔn de lisin ɔn redio 2, 3, I mean, almost a week ago, we dɛn civil society dɛn de blem di nɔsis dɛn na ɔspitul dɛn. Se dɛn nɔsis dɛn de abandɔn di peshɛnt dɛn, dɛn de day bikɔs reason best known to them. That is obvious. It's true. Triple A, a rili ɛnkawta da wan de frɔm 2012. Yu no, mi let wɛf bin de pan bɛlɛ. At the end of the day, at that time, na stillbirth i ɛnd ɔp fɔ gi. Yu no, di nɔsis dɛn bifo, anyway, wi gɛt fɔ bi patriɔt egen, Triple A, na dis kɔntri. Yu nɔ go fala naw se bikɔs yu de vɔlɔntia ɔ yu dɔn gɛt pink kot, yu nɔ gɛt salari, yu de abandɔn yu fɛlo Sierra Leonean. Mi brɔda Triple A, wi gɛt fɔ bi realistik. Wisɛf sɛf as Sierra Leonean, wi fɔs gɛt prɔblɛm. Ɛn ɔnlɛs wi kɔntrol wisɛf ɛn wi put wisɛf stret fɔwɔd ɛn wi tink dis kɔntri above all else, or otherwise, wi go ɛva rimen to kray ɔntil wi si wetin go apin. Bɔt sɔm ɔf wi nɔsis dɛnsɛf sɛf gɛt ishus na dis kɔntri. So da kayn, di lɔs ɔf da mi kɔlig, yu no, mi de kɔntinyu to sympathize wit dɛm. Bɔt i nɔ go tek a de, a mɔnt, a ia fɔ fɔgɛt. I nɔ izi. Yu nɔ go. Naw naw a de go Kailahun. Di momɛnt a de rich Kailahun, nɔ, a gɛt fɔ kray. Yɛs, bikɔs sɔmbɔdi bin dɔn de we de, I mean, risiv mi. I nɔ de egen. A nɔ go si am egen. Laywayz, da mi kɔlig, i dɔn lɔs in yon. I nɔ go ɛva si dɛn egen. Wi nɔ no wɛda wi gɛt fɔ go mit ɔp ya na nɛks wɔl. Bɔt i nɔ go ɛva si dɛn. In fakt, yu nɔ tek tɛm, yu nɔ de ivin drim dɛn egen. I penful. Bɔt na wi gɛt fɔ rili chenj di sistɛm. Wi as Sierra Leonean. Thank you so much, mi brɔda. All right, thank you very much, Ama Alpha. Thank you, sir. Thank you, bro. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ɛa. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, pliz? Triple A, dis na Alhaji Sila, de kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Alhaji, yu gɛt 3 minit, sa. Thank you very much for giving me this platform. First of all, una lɔ go bak in the 80s, 90s, wi de yɛri se ɔlmos Komora dɛn, wi de yɛri se dɛn de kɔmɔt out of cottage wit dɛn pikin dɛn. Ɔlmos maybe 1 or 2% out of ɛvribɔdi we de go de. I mean, so what is this Ministry of Health doing? Wetin dɛn de du? Prɔblɛm we bin dɔn de we bifo sɔm pipul dɛn rayt naw, bifo dɛn ivin bɔn. Di prɔblɛm stil de ɛgzist. Pipul dɛn de day fɔ bɔn. Pipul dɛn nɔ de gɛt bɛtɛ mɛdisin na ɔspitul. Yet, una de si da wan de, mɔni de kam insay fɔ ɛlt. Wetin dɛn de du na di kɔntri? Wetin dɛn de du na dis kɔntri? Is this guy really know in job? Ɔ dɛn jɔs wan privatize, dɛn tek ɔl wetin di sɔplay we dɛn gi di ɔspitul, dɛn tek am dɛn go put am na dɛn yon prayvet ɔspitul, dɛn de mek ɛkstra mɔni. How long can we go lɛk, pas i gɛt fɔ tek prɔminɛnt sɔmbɔdi fɔ lɛ sɔntin apin to am bifo dɛn du sɔntin? Na so dɛn wan lɛ i bi? Lɛ mebi di prɛsidɛnt ɔ di ministas dɛn pikin dɛn ɔ dɛn wɛf dɛn, dɛn go, yu ɔndastand, dɛn go gɛt dis ɛgzampul bifo dɛn ivin tek akshɔn. Wi nɔ de wish fɔ dat. Bɔt i dɔn du naw fɔ lɛ dɛn pipul ya gi pipul dɛn wetin dɛn nid, ɛspɛshali dis ɛlt. Layt we de kɔntrol di ɛlt, bikɔs if di layt nɔ de, di ɔspitul, ɛnitin dɛn de du insay de, na fɔ jɔs go gi nɔmɔ mɛdisin. Ivin if yu go se fɔ lɛ dɛn chɛk yu, fɔ lɛ dɛn chɛk yu tɛmprechɔ bifo dɛn chɛk, bifo dɛn du ɛnitin, they can do that. We yu se dat yu gɛt, oke, go tek Panadol. Come on, you don't know what the reason, wetin de biɛn di dat. Did you check the temperature? You know how the temperature de? Did you ask question relating to that? No. Aw wi ɛlt sistɛm go de lɛk dat? I mean, this is just common knowledge, man. Wetin di pipul ya de wet? Wetin dɛn wan lɛ wi du naw fɔ lɛ dɛn actually du dɛn job? Dɛn de pe dɛn hefty mɔni. Nyu gɔvmɛnt, Papa New Direction, do please. Forget about new hospital. Forget about this. People are dying of basic health needs. Mek di ɔspitul. Wi big ɔspitul we dɛn kɔl Connaught. If yu go insay de, if yu si de, I'm telling you, it's like yu de go na dɛn krez yad dɛn. Is that a hospital? No, that's a joke. Yet di Minister of Health sidɔm, i de it mɔni, in bɛlɛ ɔl de big, dɛn nɔ ebul du natin na di kɔntri. Man, wetin dɛn wan lɛ wi du egen na dis kɔntri ya? So if dis man ya, dis futbɔla, in pikin dɔn bin day, yu ɔndastand, ɛ? pipul dɛn stil nɔ go rez kɔnsan kɔnsanin dis? Way wi de wet fɔ dɛn tin dɛn fɔ lɛ dɛn apin? Way wi de wet? That's the question. Way wi de wet fɔ lɛ i apin to big sɔmbɔdi bifo dɛn ivin tek akshɔn? Are they even thinking about the people? Are they even thinking about the ordinary citizen? Nɔ, man. Mi na dat nɔmɔ a gɛt wit Triple A. Thank you very much. Lɛ dɛn aks dɛnsɛf da kwɛstyɔn de. Se, wetin wi de du fɔ dɛn pipul ya we kɔl, we se fɔ kam gɔvan? Wetin wi de du fɔ dɛn we dɛn de day so? Wetin wi fɔ du? Thank you very much. All right, thank you very much. Alhaji, thank you, sir. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. My name is Aminata. I'm calling from the UK. Yɛs, Aminata, yu gɛt 3 minit. Oke, wetin a want fɔ sabi, a want fɔ sabi how can a country as a whole sidɔm te dɛn alaw ɔspitul nɔ gɛt ɛni layt? Hospital should be a priority. Do you understand? If pipul dɛn nɔ fil sef insay, ɛkspɛkt dɛn fɔ fil sef. The country as a whole is got resources. Do you understand? Una ebul fɔ bil layt ɛn bay af af tin dɛn fɔ di kɔntri. Sierra Leone is a beautiful country, but the government, they're not looking after it. They're not looking after it, and it is really, really sad because the country can improve. Bɔt if di gɔvmɛnt se ɛni mɔni we dɛn gɛt na skɔs ɛn dɛn jɔs skɔs fɔ am, aw di kɔntri de go bifo ba? Ɛn dɛn se mɔni, wetin dɛn go du wit dɛn? Pipul dɛn nɔ gɛt fud fɔ it. Ɔspitul dɛn gɛt layt na prɔblɛm. Hospital needs to be a priority. Bikɔs rayt naw, we a de se, you know, there's a 74 deaths, there's, you know, five cases. So if layt nɔ de insay ɔspitul, aw una go tek dis peshɛnt dɛn na ɔspitul fɔ mek una kyɔ dɛn? I nɔ de mek sɛns. So una aks di gɔvmɛnt fɔ mek i mek di sityueshɔn mek sɛns. Yu no? So na in dat. Una tɛnk yu. All right, thank you very much, Aminata. Thank you. Bye-bye. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello, good evening. Na Salina kɔl frɔm USA. Yu gɛt 3 minit, ma. Oke. Triple A, kɔnsanin dis ɛlt biznɛs ya, mi, a blem both di gɔvmɛnt ɛn wi di sitizin dɛn. A bin de ɔlwez tɔk am se a nɔ ɔndastand da mɔni we dɛn bin tek, we dɛn bin go bring da fek, wetin dɛn bin kɔl am ba? Na bin Madagascar or somewhere. Was it not like 45,000 US dollars? Yeah, 45,000 euro. 45,000 euro. So can you imagine, Triple A? If dɛn tek da 45,000 US dollars de, dɛn invɛst am na Kono, mi de ɔlwez tɔk se, oke, yɛs, Maada Bio de ɔlwez tɔk se i wan bil dis nyu ɔspitul. Fayn, ɔlman no se da mɔni de we anti-corruption du, ivin a nɔ nɔs, there is no way dat dɛn go fɔ bil ɔspitul. That's fine. But at least ɔl dis tɛm we da mɔni de dɔn ledɔm ɔlmos 2 years naw, pipul dɛn de day. Way yu nɔ fɔ dɔn tek da mɔni de, dɔn yu tek 1,000 US dollars we dɛn ɛp fɔ dis COVID mɛdikeshɔn ya, irrespective fɔ COVID dɛt, yu tek lɛk 1,000 US dollars, yu invɛst am na Connaught Hospital. A min, we a de se, sɔri, we a de se 1 million US dollar, yu invɛst am na Connaught Hospital. Yu tek anɔda $1 million, yu invɛst am na da cottage. Ɛn ɔlso, wetin a nɔ ɔndastand, a kin ɔlwez wach yu program dɛn, Talk to the Camera. Mi nɔ ɔndastand wetin mek lɛk ɛvri little little eria dɛn, lɛk sɛf na wan 10,000 pipul dɛn de, o, wi want ɔspitul. Those are not hospital, those are just building. Instead of dɛn go bil smɔl smɔl smɔl, a nɔ no wetin na di lɛnt ɔf Freetown do. Ɔldo mi na vilej a kɔmɔt, mi nɔ fit se di lɛnt ɔf Freetown go bi mɔ dan 30 miles. I might be wrong. So a nɔ fil se ples dɛn pipul. So yu go si sɔmbɔdi de lɛk na Dovecot, i de na, aw dɛn kɔl dis ples? Bay, i de se wi want ɔspitul. We Cottage nɔ ivin fa. So mi ɔl dɛn af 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 tin wi de kɔmishɔn dis nɔnsɛns. Way dɛn nɔ go lɛf ɔl dat? Dɛn nɔ ivin gɛt nɔs, dɛn nɔ gɛt glɔv, dɛn nɔ gɛt mɛdisin. Way dɛn nɔ go tek ɔl dat de? Una invɛst am na dis wan mejɔ ɔspitul na Cottage ɛn Connaught, so dat at least una gɛt ɔl di sɔplay dɛn we nɛsɛsari. Ɛn sɛkɔndli, mi Dɔkta Wurie, na mi yon rial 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 fambul. In mama na mi bayɔlɔjikal fambul. A nɔ jɔs kɔl mi nem. Bɔt a nɔ fil se Dr. Wurie is qualified for that job. He does not even have any interest. Da man nɔ gɛt natin fɔ sɔfa. I dɔn achiv in pikin. He doesn't even have wetin dɛn kɔl empathy bikɔs i nɛva wok na ɔspitul. A nɔ no way dɛn nɔ bin dɔn aya sɔmbɔdi we bin dɔn wok na di sistɛm, we no di prɔblɛm, because sometimes you have to be there before you feel, jɔs lɛk Joe Biden. So i dɔn drayv tren we dɛn kam put, lɛk, fɔ ɛgzampul, na Amɛrika sɛf de sɔfa bikɔs dɛn go put sɔmbɔdi lɛk Donald Trump, we nɔ bin ɛva strɔgul na in layf. So i nɔ de gɛt dat empathy fɔ pipul, fɔ lɛ i no usay dɛn go. Bɔt Dr. Wurie, dɛn bɔn am wit silva spun na in mawt. Witawt pɔlitiks sɛf, a no in bakgrɔn. I kɔmɔt frɔm a very well eloquent family, ivin do na fɔ Salon sistɛm, i kɔmɔt lɛk frɔm di Donald Trump tayp ɔf famili. So i nɔ rili oke. Lɛk nɔs dɛn so ɛn ticha dɛn, dɛn fɔ gɛt empathy. So na in mek naw we a kin si pipul dɛn de kɔl na yu program, o, dɛn ticha dɛn we bin kalfala bin de go. Pipul dɛn nɔ ɔndastand. Sɔmtɛm sɔm patikyula jɔb dɛn we yu de du, di slightest wickedness ɔ di slightest mɔni we yu tif de, yu go kil sɛf. Sɔmbɔdi de wok na wata kin. Yɛs, i kin tif millions of dollars, bɔt di influence, bikɔs layf we yu dɔn, yu kin bɔn yu os, so yu gɛt ɔda os, bɔt yu layf de go. Na in mek teaching and nursing profession, if you don't have empathy, do not do those jobs. If yu nɔ gɛt lɔv fɔ di jɔb, nɔ du am. So a kin vɛks we pipul de kɔl ɛn tɔk se bikɔs ɔf mɔni. Oke, if na fɔ mɔni, go du ɔda jɔb. So yu wan tɛl mi se bikɔs if yu lɛf da pɔsin de, i day, dat i go stil gi yu di mɔni? I can't give you the money. Why leaving somebody to die? A mɛmba we a bin de gro ɔp as a smɔl gyal na Kabala. A mɛmba dɛn Fula dɛn. Na in mek dɛn bin de want fɔ go na ɔspitul in those days. Dɛn nɔs dɛn bin so wikɛd. Yu de si uman de on labour, dɛn de kɔs di uman. O yɛs, we yu bin de ɛnjɔy, a bin de de. Can you imagine? Nɔs dɛn de grap, dɛn de go slip, dɛn lɛf di peshɛnt, i de day. There is no humanity. Ivin dis glɔv we yu de tɔk so, Triple A, rayt naw, sɔntɛm yu go vɔlɔntia naw, yu go tek glɔv, yu go gi ɔspitul, go, dɛn nɔs dɛn de tek ɔl dɛn glɔv dɛn de, dɛn sɛl am bak. So ɔntil, ɛn sɛkɔndli egen, di jɔnalist dɛn na Sierra Leone, they don't care about the poor. Ɔl dɛn jɔnalist, na mi, a dɔn lɛf fɔ wach Triple A. Talking about experience, yu nid sɔm experienced journalist, nɔto fɔ jɔs bikɔs dɛn gɛt fayn studio. Ɔl those pipul dɛn concern about dat Stella o, dat Labrana, all they care about is politics, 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 politics. Why advocate for the politicians? Those people have money, they have lawyers. O, Constituency 1010, dɛn nɔ gɛt pɔsin de. O, dɛn pul dɛn pipul. Who cares about those people, about president we dɛn buli, dɛn buli? Those people have money, they can fight for us, they don't need to be defended. Yu nɔ gɛt natin we de vɔlɔntia. Wetin yu de du fɔ da kɔntri de? Dɛn big big television station de, they don't know about all these people have interest, but it's politics, politics, politics. You know, it's really sad. A fil se dɛn pipul ya empathy, dɛn nɔ tich. Yɛ, we yu mɛs ɔp, dɛn de tek yu laysens na yu an. Dɛn gɛt fɔ stat fɔ tek dɛn nɔs dɛn laysens dɛn, dɛn gɛt fɔ de go kɔl, de go de intavyu. Wan man se in pikin day, yu de si di nɔs de agyu di man we in pikin dɔn day na SLBC. Thank you so much. Thank you very much, caller. Thank you, ma'am. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Hello? Yɛs, sa, yu de layv ɔn ia, sa. Yes. Hello, a de ɔn? Yɛs, yu gɛt 3 minit. Yeah, okay. Just in a nutshell. Yeah, so this whole thing is in terms of, you know, the maternal mortality rate, infant mortality rate, there are a multitude of things. You know, if you look into this deeply, if you really do your research, if you look at, first yu gɛt fɔ stat wit teenage pregnancy na da kɔntri. Di teenage pregnancy, if yu no se i go, if di amount of teen dɛn we de gɛt prɛgnant, we de lid to complication, we subsequently dɛn pikin dɛn de day na ɔspitul, ivin if nɔto because of oxygen, just a mere complication, it has to do with teenage pregnancy. So because teenage pregnancy is high, yu de ɛkspɛkt dɛn tin ya. Ivin na dis kɔntri, if pikin dɛn, most of the time we yu si pipul dɛn gɛt complications dɛn, we if you look at their teenage infant mortality rate, is directly related to dɛn tin dɛn. And one of the things you have to do is start with educate, you know, that sex education. You know, pipul dɛn fil se na taboo, dɛn tin dɛn de, you know, you don't want to discuss those in schools because if pikin dɛn gɛt sɛks, no, it's not, you know, it's counterproductive, nɔ fɔ diskɔs am. Bikɔs wan, dɛn pikin dɛn gɛt prɛgnant, we dɛn gɛt prɛgnant, lɛk most of dɛn pikin, especially na di siti dɛn, wetin dɛn de du? Dɛn go na klɔb, dɛn de drink, dɛn de gɛt unprotected sex, dɛn gɛt prɛgnant. And when they get pregnant, they are not being followed by any pediatric or even a midwife or anybody would even, because pregnancy is a holistic thing. You know, first of all, when women get pregnant in general, first they have to look at, there are a whole host of things we de fala ɔp wit yu na ɔspitul, rayt? So if yu de underweight, of a certain weight because of whatever the problem is, malnutrition, whatever, you have to gain a certain amount of weight, you know, 20 to 25 pounds, so dat da pikin de, i go gɛt di nutrients dɛn we i gɛt. If di uman nɔ de it, di bɛlɛ uman nɔ de it fayn, what's gonna happen? The complication directly related with da pikin de, we yu bɔn da pikin de. So those are the things that people don't understand. So it's not just, okay, yes, it has to do with the hospital, but you have to go to the root cause of the issue. So we, fɔ ɛgzampul, Miss Janet tɔk bɔt da pre-eclampsia we i de tɔk bɔt da ay blɔd prɛshɔ we i vɛri denjarɔs, rayt? So egen, wetin kin apin, ivin we yu de si bɛlɛ uman na Salon, i so strɛs. Wan, i gɛt bɛlɛ, na in i go gɛt wata, na in i go brok, ɔl dɛn tin dɛn, ɔl da strɛs, i de lid, i de inkris di blɔd prɛshɔ. Ɛn as da blɔd prɛshɔ de inkris, i de afɛkt di pikin. So most ɔf dɛn pikin dɛn we dɛn dɔn bɔn dɛn naw, they are already at a medical disadvantage. Naw wi nɔ gɛt di sistɛm fɔ menten dɛn pikin dɛn. So if yu gɛt lɛk a preterm labour na Salon, na dis kɔntri, if di pikin de ɔndawet we dɛn bɔn am, dɛn de ebul kɛr am go na a NICU, na neonatal intensive care unit. Dɛn de ebul ivin tube fid am te i de at a certain weight bifo dɛn dischaj am. Bɔt ya, if yu gɛt preterm pikin, that's the likelihood fɔ lɛ i sɔvayv vɛri lo. Ɛn if i sɔvayv, i de gɛt mɛntal prɔblɛm. I nɔ de ɛva kech ɔp to in kɔmpin. So there are a whole host of things. So we wi de luk at di tin, ɛn yɛs, a blem di gɔvmɛnt ɛn ɔl dat tin, but you don't have the proper mechanism fɔ fala bɛlɛ uman dɛn, fɔ tich dɛn wetin fɔ it. There are certain foods dɛn we yu nɔ fɔ it. There are certain fish dɛn we yu nɔ de it, we go mek ivin if yu bɔn da pikin de, di pikin ɛlti, i go gɛt mɛntal prɔblɛm dɛn. So the teaching is not there, and these are the things that we can afford to do. Wi nɔ gɛt di high-tech tin dɛn, bɔt at the basic, dɛn klinik dɛn, yu nid fɔ fɔnd dɛn smɔl smɔl klinik dɛn, sɛn di rayt pipul dɛn de, we dɛn tich pipul dɛn. Yu no, da teenage pregnancy, sɔm pikin de gɛt bɔn pikin, i dɔn bɔn pikin. Di pikin nɔ de rich ɔmɛni mɔnt, i dɔn gɛt bɛlɛ egen. Yu no, dɛn tin dɛn, in cervix nɔ ivin strɔng. In cervix nɔ ivin strɔng. So when you're a teenager, your cervix is not strong, yu gɛt sɔntin we dɛn de kɔl cervical insufficiency. We i nɔ de ol, wetin kin apin? Yu de gɛt spontaneous abortion. Yu si dɛn se da pikin dɔn lɔs in pikin afta 3 mɔnt. I dɔn lɔs, bɔt dɛn tin dɛn, wi nɔ de ivin kɔnt those things. Dɛn wi nɔ de ivin factor those statistics in. If we do, it's gonna be even worse. Bikɔs wan, pikin dɛn jɔs de bɔn at any, yu no, pikin dɛn de bɔn. I mean, yu go, yu si smɔl smɔl pikin, i gɛt bɛlɛ. O, i gɛt bɛlɛ because there are no sex education, no teenage prevention education in terms of aw fɔ kɛr dɛnsɛf. Ɛn dɛn we dɛn gɛt dis bɛlɛ ya, who follows them? Nobody follows them. Nobody, yu no, dɛn ebul. So for example, we sɔmbɔdi bin de tɔk bɔt we pipul dɛn gɛt bɛlɛ, we dɛn go, di nɔs dɛn de ala ala pan dɛn, ɔl dɛn tin dɛn de. So sɔm man de gɛt bɛlɛ bikɔs we mi yɔŋ, we a de Salon, a no se sɔm man kin de na pan bɛlɛ bikɔs wi de na winda, wi de lisin. Sɔm uman de gɛt bɛlɛ, dɛn de ala pan di uman, "Push, push. Yu nɔ de push, yu de kil di pikin, yu nɔ de push." Instead of lɛ dɛn sɔpɔt da uman de, instead of lɛ dɛn gɛt a therapeutic communication, lɛ dɛn sɔpɔt, lɛ dɛn ɛnkɔrej, lɛ da uman de conserve in energy so that we i de sɔntin we, yu no, something like a second stage of labour, we in cervix dɔn de at a certain point, dɛn i push ɛn di pikin go kam awt naturally. Bɔt di pikin de kam, mebi i nɔ ivin rɛdi fɔ bɔn bikɔs i dɔn gɛt contraction nɔmɔ naw. Dɛn se da uman de nɔ rɛdi fɔ bɔn. Dɛn kɛr am, dɛn want lɛ i push rayt away. Dɛn want i de push te i lɔs in energy. Ɛn dɛn we di pikin de kam naw, i nɔ de push, di pikin gɛt breech, i gɛt breech, di pikin gɛt stɔk. Sɔmaw, yu no, dɛn i lak oxygen. If dɛn bɔn da pikin, di pikin kɔmɔt, i sɔvayv, i de gɛt neurological complications dɛn. Lɛk Tony bin de tɔk se, sɔmbɔdi, i se dɛn put pikin dɛn na san fɔ lɛ dɛn gɛt vitamin C. Mebi na dat dɛn tɛl am. Bɔt rili, a tink wetin dɛn de tray fɔ du is so dat fɔ decrease di bilirubin, bikɔs sɔm pikin dɛn de we dɛn de bɔn, if dɛn gɛt excess bilirubin, we kin de, if tru, yu no, if dɛn gɛt di excess bilirubin, dɛn de gɛt neurological conditions. So wetin dɛn kin du na Amɛrika, dɛn put dɛn ɔnda layt. So da layt de, dɛn gɛt rid ɔf dat. So Salon we yu nɔ gɛt ɛni lamp dɛn de indoor, ɛn dɛn, so dɛn de yuz di san to du dat. Yu no, dɛn jɔs mek shɔ se dɛn kɔba di yay dɛn. But this whole thing is, it's a holistic thing, truthfully. It has to do with teaching. The teaching you can afford, those things you can afford. The other thing is a work in progress. Okay? Thank you very much, George. Thank you, sir. Oke. Bye-bye. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Triple A, Constantine from Australia. 3 minits, sa. Thank you very much. Ɛn di pikin we wi lɔs, wi de sɛn condolences to di parents ɛn famili fɔ di pikin we dɛn lɔs. Ɛn i vɛri saddening fɔ ɛnibɔdi we na parent ɔ famili pɔsin, ɔ ivin as a human being. because every life lost means a lot to everybody. Yu no, wɛn yu luk at Sierra Leone, a kin ɔlwez de se dis, ɛn a ɔlwez de prayd fɔ se Sierra Leone is not a poor country. A nɔ no way wi as pipul dɛn we dɔn civilized, wi stil de mɛzhɔ wisɛf fɔ bi po. Na pɔlitishan dɛn de mɛzhɔ wi fɔ bi po, fɔ bay da narrative se di kɔntri po, we dɛn de tif ɛn flɔp dɛn pɔkit. Sierra Leone is not a poor country. When you look at the size of Sierra Leone, the population, and the resources we embedded in that country, ɛnibɔdi we tɛl yu se da kɔntri de i po, na a kriminal. Bikɔs na tif. Fɔ le di ol wɔl, ɔlman dɔn civilized so tide, wi no bɔt resources. Yu luk at diamonds, yu luk at gold, bauxite, iron ore, the marine resources, yu luk at the lands of field we wi gɛt we very good in agriculture. Fɔ no wi sidɔm as Sierra Leoneans de perpetrate se wi kɔntri po, i vɛri sad. Especially we sɔm ɔf wi de bak we de na di diaspora. Na pɔlitishan dɛn de push da narrative we dɛn de flɔp dɛn yon pɔkit ɛn enrich dɛn famili, ɛn de stupid wi se di kɔntri po. Sierra Leone is not a poor country. Sierra Leone is one of the richest country on earth. When you look at the population, you look at the resources we di kɔntri gɛt. Na jɔs only less than 1% ɔf dɛn pipul dɛn de bɛnifit frɔm di resources of the country, while the masses de kɔntinyu fɔ strɔgul, fɔ sɔvayv. Ɛn wɛn yu luk at mortality rate, yu gɛt factors dɛn we rispɔnsibul. Yu gɛt di mɔda in education level, na wan factor. Yu gɛt household wealth. Ɛn these are factors dɛn we actually embedded, we yu luk at di mortality rate we kin kɔz pɔsin pikin fɔ day. We de na di West naw, de luk at naw, se luk at cesarean. Padi, na rayt naw, uman dɛn we gɛt bɛlɛ, dɛn prifa fɔ mek dɔkta du cesarean ɔn dɛm rather than mek dɛn bɔn naturally. Dɛn de se am se dɛn de fil mɔ pen we dɛn bɔn naturally dan we dɛn go tru cesarean. Afrika naw, ɔ Sierra Leone in particular, we sɔmbɔdi de go tru cesarean, yu no ɔmɛni sarafɔ dɛn gɛt fɔ go pul fɔ pre? So dat dɔn tɛl yu se pipul gɛt doubt in the health system. Yɛ, we pipul dɛn gɛt confidence in the health system nowadays, uman dɛn prifa fɔ go tru cesarean dan fɔ go tru natural birth. Why? Bikɔs di pipul dɛn biliv in di sistɛm, dɛn biliv in di dɔktɔ dɛm, dɛn biliv in di infrastructure, dɛn biliv in ɛvritin bɔt accountability. If sɔntin go rɔng, dɛn gɛt udat dɛn fɔ go kwɛstyɔn. But how many deaths are investigated in Sierra Leone? Dat na wan tin fɔs we wi fɔ tek into an account. Ɔmɛni pipul dɛn de day na Sierra Leone we dɛn de investigate ɛn bring pipul dɛn to book? So yu luk at ɔl dis, wi nɔ no usay wi de go sɛf, Sierra Leone. Wi nɔ no usay wi de go as a country. Ɛn wi gɛt pipul dɛn we dɔn de ovasi fɔ vɛri lɔng tɛm, we de pat ɔf governance, we de pat ɔf di ɔspitul sistɛm. Dɛn dɔn liv na Western kɔntri, dɛn dɔn si wetin na an ɔspitul. Dɛn dɔn si wetin na an environment of an hospital. We yu go na an ɔspitul na dɛn first world kɔntri, yu se nɔ kɔmpia first world ɛn third world kɔntri. Way wi nɔ fɔ kɔmpia? We are all human beings. Di pipul dɛn jɔs tu sincere and honest ɛn governance, aw dɛn de bikɔm vɛri transparent, aw dɛn de du tin dɛm, ɛn aw dɛn de ol pipul accountable. Resources we na fɔ pipul dɛm, na fɔ pipul dɛm. Resources we na fɔ yu personal, na fɔ yu personal. And these are things we wi nɔ de tray fɔ bring into an account. We wi go ebul ol pipul accountable, nurses dɛm, doctors dɛm, healthcare administrators dɛm? Wetin apin so na complete negligence. At the end of the day, an ɔspitul fɔ ɔlwez gɛt a standby of a generator. If electricity go ɔf, a pawa in fɔ de in automatic system we de kik in, we de provide automatic electricity. Ivin in di first world naw, we wi de gɛt thunderstorms dɛn we electricity de go ɔf, di dɔktɔ dɛm, di ɔspitul dɛm gɛt a standby generator we de switch automatically, di generator de stat. Yu nɔ ivin nid fɔ go switch am. Bikɔs dɛn pipul ya gɛt sistɛm. And at the end of the day, wi nid fɔ fiks sɔm ɔf dɛn little things ya we wi de si se little we de kɔst pipul dɛn layf. Ɛn wi nɔ de ivin, at the end of the day, we sɔmbɔdi dɔn lɔs in layf, yu nɔ go ebul rivas am. Yu nɔ de ebul rivas am we sɔmbɔdi dɔn lɔs in layf. Yu no? So na mi yon kɔntribyushɔn dat de. Thank you very much, Concerned Sierra Leonean. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv ɔn ia. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yeah, Triple A, good evening. Dis na Abibat kɔl frɔm Maryland. Yɛs, Abibat, yu gɛt 3 minit, ma. Dis tɔpik we yu tɔch ɔn tide is very, very personal to me in terms of childbirth na Salone. Mi na, a kɔnsida misɛf lɔki bikɔs a gɛt very, very difficult pregnancy dɛm in mi 20s, ɛn a kɔnsida misɛf lɔki bikɔs a de na dis kayn kɔntri. If na Salon, mi dadi kin luk mi se, if na Salon yu bin de, yu fɔ dɔn day. Ida mɔni de, di tritmɛnt nɔ de, ɔ di tritmɛnt de, mɔni nɔ de. Two pregnancies, two blood clots. Dis we wi sista frɔm England tɔk abawt se pre-eclampsia, na sɔmtin we very, very, very common. I gɛt a big fancy name. Ivin na Amɛrika ya, 2 weeks ago, a pediatrician day. I go bɔn frɔm pre-eclampsia. I very common. Ɛn na a common prɔblɛm wit wi blak uman dɛm. Another caller tɔk abawt basic education. That's all they need. When you talk about those complications with birth, you need the basic education from the pregnancy. Na de i de stat. Nɔto we di pɔsin go fɔ go bɔn, you need all these sophisticated things, you need all this machine, you need all this medicine. Na frɔm da fɔs de we da uman fil se i prɛgnant, you get tested, you're positive, dɛn stat di ɛdyukeshɔn. Wetin yu de fid di bebi? Bikɔs mɛmba se di bebi de it frɔm yu. Wetin yu de fid di bebi? Uskayn layfstayl we yu de liv? Whatever you put in, na in di bebi de tek, na in di bebi de kɔmɔt wit. If yu di mama malnutritious, yu nɔ gɛt inɔf tin fɔ it, yu nɔ gɛt wɛl bɔdi, tin dɛn de go ɔn. Wi ɔl no se blɔd prɛshɔ na tin we de krɔl pan pipul dɛm. Sɔm pɔsin dɛn kin dɔn gɛt out of hand bifo i ivin no se i gɛt blɔd prɛshɔ. Sɔntɛm mi de at, a tek Tylenol, a ledɔm, a drink wata, a ledɔm. So it's a very common thing. But then again, nɔto di onli kɔnsan da wan de we de mek uman dɛn de day ɔ di pikin dɛn de day. I kam wit a lot of different factors dɛm. Sɔm dɛn nɔ go ɛva no wetin apin. Mi kɔzin bɔn las ia. Na a se, Marian, a se, we na fɔ tray bɔn ɔda wan bak o bifo yu de rich certain ej. Na i se, abi. I se, we a go fɔ go bɔn, i se dɛn nɔs dɛn de wikɛd. Dis na 2019. I se di nɔs dɛn wikɛd. I se dɛn go tɔk pan yu, dɛn go ala pan yu. I se a de ivin fred sɛf fɔ gɛt bɛlɛ bak. I se di bɛlɛ nɔto bin di prɔblɛm. I se, bɔt we a go fɔ go bɔn, i se di we dɛn de ala ala pan yu, di we dɛn de trit yu. I se, Salon. I se una bɛtɛ ya naw. I se na mek una de bɔn kwik kwik. The problem here is, dɛn de se ɛyapɔt. Of course, wi no na divɛlɔpmɛnt, wi nid am. Bɔt lɛk we Umar se, na wɛlbɔdi de go skul, na wɛlbɔdi de travul, na wɛlbɔdi de du dis. Sɔm ɔf dɛn pikin na so dɛn de lɔs. Na di nyu jɛnɛreshɔn we de kam ɔp, na dɛn de lɔs so, dɛn nɔ ebul akawnt fɔ dɛm. If pipul dɛn nɔ gɛt wɛlbɔdi, wetin impɔtant egen na dis layf? If yu nɔ gɛt wɛlbɔdi, natin nɔ kawnt. Natin nɔ impɔtant. Health very, very important. Dɛn want rod, dɛn want ɛyapɔt, dɛn want ɛvritin. It's a good thing, na divɛlɔpmɛnt fɔ di kɔntri. Bɔt wi de beg lɛ dɛn gi wi wɛlbɔdi. Mek dɛn put wɛlbɔdi ɛdyukeshɔn na klasrum. Mek dɛn tek am to di lokal pɔsin na vilej. Di smɔlɛst tin de kil pipul dɛn na Salon. Mi grani 2 years ago, dɛn kɔl mi se i nɔ de it egen, i nɔ de dis, i nɔ de dat. A se, oke, a sɛn sɔmbɔdi fɔ go chɛk am. In blɔd shuga na bin 32. So di mami bin de already slip into a diabetic coma bikɔs in shuga lo. Bifo naw, dɛn gɛt fɔ gɛt nɔs kam gi am shuga, kam gi am dis, kam gi am dat. We Gɔd se na in tɛm, bɔt at least i liv fɔ 2 mɔ wiks, i tɔk, i it, bifo Gɔd tek in layf. Na dis smɔl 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 ɛdyukeshɔn dɛn de wi nid. Pipul dɛn de day ɔf liva prɔblɛm na da kɔntri de. Dɛn de se dis pɔsin gɛt kidni prɔblɛm. E, dis na bikɔs i bin lɛk bɔku shuga. Sɔm dɛn dɔn gɛt diabetes fɔ mɛni mɛni years, dɛn nɔ no. Pipul dɛn de day ɔf liva prɔblɛm, kidni prɔblɛm. Sɔm man dɔn gɛt kronik blɔd prɛshɔ we nɔ kɔntrol, we i nɔ ivin no se i gɛt. I dɔn pak in kidni dɛn ɔp. Ɛn if yu luk at am, di wan we gɛt kidni prɔblɛm, di reshio, di man dɛn bɔku pas di uman dɛn. Ɛn ivin Amɛrika we wi de, di wan we de du dialysis, di man dɛn bɔku pas di uman dɛn bikɔs dɛn gɛt uncontrolled blood pressure we dɔn ad fɔ mɛs di kidni dɛn ɔp. So sɔntɛm i nɔto se na mɔni, na big mashin, na big English, na dat basic education to the grassroots. Given that di wan dɛn we nɔ go skul na Salon, na dɛn bɔku, ɔl wi nid regular campaign, basic education. Lɛ pipul dɛn no aw fɔ kia fɔ dɛnsɛf. If di neshɔn nɔ ɛlti, una go gi wi ɛyapɔt, una gi wi ɛvritin we una want. If wɛlbɔdi nɔ de, aw di pipul dɛn go wok? If wɛlbɔdi nɔ de, aw yu go ɛnjɔy ɔl dis facilities? If a sik, wɛda layt de, wɛda layt nɔ de, i nɔ de tu bɔda mi bikɔs if mi ed de at mi, na dat de a wɔri abawt at the moment. So in addition to wata, layt, wi nid ɛdyukeshɔn. Health. health education. Wi nid bɛtɛ facilities. Dɛn smɔl smɔl klinik dɛm, mek dɛn empower dɛm, mek dɛn tich dɛm, mek dɛn du brochures, slogans, whatever dɛn ebul du fɔ dis kɔmɔn issues dɛm we de kam ɔp na wi kɔntri. Kidney prɔblɛm, uman dɛm de day we dɛn go bɔn, pre-eclampsia, ɔl kayn bad tin. Dɛn nid fɔ jɔs ɛdyuket di pipul dɛm. Nɔto we sɔmbɔdi sik, wi bigin aks fɔ donation, dɛn nid fɔ go India, dɛn nid fɔ go ya. Salon pipul dɛm, di wan dɛm we lambuk, dɛn bɔku, ovasi, wi plɛnti. Way dɛn nɔ go ɛnkɔrej pipul dɛm fɔ kam ɛp impruv dis kɔntri in terms of health? It's really, really, really frustrating. Just looking at it and looking at my own personal experience, lɛ Gɔd ɛp pipul. That's all I get for tonight. But thank you very much, Aibatu. Thank you. Thank you. Yeah. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Ɛlo, mi na Concerned Citizen. Dabi, yu de pa? Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Yɛ, wan say de we dɛn de blem di nɔs dɛm, mi, a de agens dat bikɔs sɔntin rili baful mi las wik, Triple A. Di midwayf dɛm ɔl we gradyuet dis ia, yu biliv se dɛn de go bak fɔ go rɛjista we na 1,250,000 fɔ tu yunifɔm na Salon? Go rɛjista we? Oke, di wan dɛm we jɔs gradyuet, di midwayf dɛm. I de kɔst dɛm 1,250,000 fɔ lɛ dɛn gi dɛm gradyueshɔn bifo dɛn de gi dɛm se dɛn dɔn kwalifay as midwayf. Oke. Mi, a shɔk bikɔs a gɛt tu pipul we de beg mi rayt naw, na jɔs fɔ tu yunifɔm ɛn fɔ gi dɛm gradyueshɔn fɔ se dɛn dɔn gradyuet. Way dɛn fɔ du dat to di nɔs dɛm we dɛn de fɔ sev layf? Na in mek dɛn bak kin gɛt angri, yu ɔndastand? Dat nɔ dɔn. If dɛn de se Salon po, way pɔlitishan dɛn de fɛt fɔ go rul da kɔntri de we di kɔntri po? Mi no se insay pɔvati, dɛn nɔbɔdi de go de, nɔto so? Di gay dɛm, lɛ dɛn tray fɔ mek tins bɛtɛ. Lɛ dɛn stɔp fɔ de put mɔt pan dɛm, bɔt dɛn nɔ de du wɛl. Dɛn de mek pipul de shem, dɛn de fil ivin fɔ se mi na Sierra Leonean. Chɛk ɔl di minista dɛm we jɔs frɔm pas rijim to di prɛzɛnt wan, dɛn ɔl dɔn pul bɛlɛ. Dɛn ɔl dɔn pul bɛlɛ, bɔt dɛn de stil kɔmplen se di kɔntri po. If i po, way yu de go de fɔ go rul tin we po? Lɛ dɛn tray fɔ put pipul dɛm, if yu lɛk, yɛ, if yu gradyuet lɛk a nɔs, dɛn de iga fɔ gi yu pin bikɔs yu de fɔ sev layf. Bɔt dɛn dɛn de sɛl di tin to di pipul dɛm, una ɛkspɛkt lɛ di nɔs dɛm trit di pipul dɛm wɛl? Dɛn nɔ de du wɛl na da kɔntri de. Wi ɔl de gladi we di kɔntri divɛlɔp na, ɛn de prez fɔ wi ɔl, wi de prawd fɔ se Salon de go bifo. Bɔt wetin dɛn de du ɔndanit i vɛri denjarɔs. Ɛn mi, di de we a de sɛn dat tin, a dɔn tɛl di pɔsin we go fɔ go rɛjista, lɛ i snap di risit, i sɛn am to mi. A swɛ to Gɔd, a de post am na Facebook. Bikɔs mi nɔ de go pe fɔ sɔmbɔdi we de fɔ layf ɛn prɔpati, fɔ ɛp di kɔntri, una de go bak lɛ i go pe 1,200,000 fɔ se i dɔn gradyuet as midwayf. Na kriminal akt. Dɛn pipul dɛn fɔ dɔn gi dɛm fri bikɔs dɛn dɔn tray ɛn dɛn de pat ɔf di sosayti fɔ ɛp layf. Nɔto so? Ɛn dɛn wan dɛm de we stat sɛn mi mɔni, dɛn sho mi da risit, a de put am na Facebook fɔ lɛ dɛn no se satin tin dɛn we dɛn de du na di kɔntri, pipul dɔn fɛd ɔp wit dɛm. Na dat mi de wet fɔ, na mi yon kɔntribyushɔn dat. All right, thank you very much, caller. Yɛs, kɔla, yu de layv on air. Yu nem ɛn usay yu de kɔl frɔm, plis. Yɛ, na mi yu de tɔk to? Yɛs, sa, yu gɛt 3 minit, sa. Oke, thank you. Wan wɔd we Miss Janet Musa se, we pipul fɔ tek into consideration, wan wɔd, neglect. Dɛn pipul neglect every aspect of things in our country. Dɛn mek wi fɛn awasɛf in dis kayn sityueshɔn we wi de so. Neglect. That's what she said. Ɛn na tru. Dɛn neglect ɛvritin. Dɛn jɔs sidɔm nɔmɔ, dɛn lɛ ɛvritin pwɛl. We di wetman dɛn lɛf, dɛn lɛf functioning tins dɛm. Ɛvritin we dɛn lɛf bin de fɔnkshɔn. Tru neglect, wi sidɔm te ɛvritin pwɛl. Mɔni we wi fɔ put pan tins dɛm fɔ impruv dɛm, wi kɔnvat dɛn mɔni dɛn to wi yon pasɔnal yus. Na di ɛnd rizɔlt wi de si tide. Ɛdyukeshɔn, wata, ilɛktrisiti, you name it all. Neglect. Ivin Tony mek mɛnshɔn bɔt dɛn parastatal dɛm. Sho mi wan ɔf dɛm we de akchuali fɔnkshɔn prɔpali na da kɔntri de. Neglect, kɔrɔpshɔn. Na dat nɔmɔ dɛn de pan da kɔntri de. Dis kam, na di sem tin dɛn go du. Di ɔda wan kam, na di sem tin dɛn go du. Yu no, wi jɔs de du ɛn recycle on the topics. Tumara na wata wi go de tɔk. Nɛks tumara wi go tɔk bɔt food security. Nɛks wik wi go tɔk bɔt agriculture. Wi jɔs de recycle. Natin nɔ de go on wɛl. That's my contribution. Thank you very much, Ayo. Thanks. Yɛ. Want fɔ se thanks to ɛvribɔdi we participate pan tide in program. A go gɛt fɔ gɛt to tɔk wit dɔkta ɛn mek wi si aw wi go ebul fɔ gɛt a program na ya. After going through ɔl wetin pipul dɛn dɔn se tide, mek wi focus on the responsibility of the healthcare workers dɛn and the responsibility of the pregnant women and also di yɔŋ comrade dɛn. Like I said, se on Wednesday, na in dɔkta kin bizi, na in mek wi nɔ ebul fɔ yɛri am tide. But definitely, wi go tray fɔ fɛn tɛm we i go kam ɛn kam expand mɔ. Want fɔ se thanks to George Kamara, we insɛf bin tek in tɛm fɔ ebul fɔ ɛksplen one or two tins dɛn we pipul dɛn bin concerned about. Like I said, di volunteers dɛn na di ɔspitul, gɔvmɛnt gɛt fɔ wek ɔp. And if you want the best out of people, yu go se, yɛs, bɔt dɛn nɔ aks dɛn fɔ go de, which is true. But my dear, wi ɔl kɔmɔt Salon. Yu go se, oke, even back in the days we dɛn nɔ bin de volunteer, di sem tin bin de apin. I have a relative we de na di sistɛm rayt naw. I dɔn sidɔm te, na mi tɛl am se, bifo yu sidɔm, yu dɔn gɛt yu pepa, go volunteer. I go mek insɛf available. Dɛn atach am na wan pan dɛn kɔmyuniti klinik dɛn. Di pɔsin we de de, we ebul fɔ mek we fɔ am se i fɔ gi am envelop. Dis dɛn nɔ de ayd am o. I gi am di envelop. Na in dɛn transfa na di labour ward say. Di wan dɛn bak we go mit na di labour ward say, dɛnsɛf se dɛn nid dɛn yon envelop. I nɔ si dɛn yet o. Sɔmbɔdi we go fɔ go volunteer o. Ɛn dis, eh? Ɔl dat de na di kɔrɔpt sistɛm. We are not justifying anything here. Bɔt ɔl dat de de ad to di nemesis we de apin rayt naw na wi kɔntri. Ɔl da wan de. Bikɔs i nɔ sɔpoz fɔ bi lɛkɛ dis. I nɔ sɔpoz. Bikɔs nɔto kraym fɔ mek wi bɔn na Sierra Leone. Eh? So because of humanity, we deserve a better healthcare system. Yu dɔn go London. Naw dɛn se yu gɛt fɔ gi yanda, yu gi yanda. Eh? At the end of the day, yu go de years bak, yu nɔ gɛt PIN code. So how do we want a better system? We di gɔvmɛnt on in yon pat fɔs, i de kruk di pipul dɛn. Dɛn wetin a bin gɛt fɔ lan tru dis pɔsin, i se we nɛt kam, bikɔs na nɛt dɛn put am, di wan dɛn we dɛn de pe, dɛn nɔ de kam. Dɛn de lɛf am gi di wan dɛn we volunteer. I se dɛn nɔ kin kam sɛf, if dɛn kam sɛf, na 1 awa, 2 awa nɔmɔ, dɛn dɔn go bak. Dɛn lɛf ɔltin to wi we dɛn nɔ de pe. Dɔn bifo dɛn se ali mɔnin, dɛn dɔn rɔn kam, lɛk se na de dɛn slip. Is that right? Dɛn we de yɛri dɛn stori de, yu fil se that's not part of a broken system we de kɔz dis prɔblɛm insay wi healthcare system? It is. Bikɔs if dɛn volunteers dɛn de, dɛn jɔs graduate, dɛn nɔ sabi natin. Yu go lɛf dɛn se fɔ mek dɛn tek kia ɔf O2 chamber, we dɛn nɔ no, yu jɔs tɛl se na so, na so, na so. Eh? Na di rizɔlt dis o. Na di rizɔlt dis. Like I said the last time, wi de tɔk am na ya. Di onli tɛm wi de si di Minister of Health and Sanitation, na we dɛn de pan launch usay President Bio de. Ustɛm i dɔn kɔmɔt fɔ mek stetmɛnt wit ɔl di tin dɛn we de apin? Ustɛm i rili dɔn kɔmɔt fɔ spik ɔp? Nɔ, nɔ gɛt tɛm. Ɔltin naw de lɛf gi NaCOVERC. Okay, COVID-19 is not everything. There are other sectors, lɛk wetin wi de tɔk so. Sɔntɛm ivin we a kin se, "Lɛ Gɔd ɛp Salon," so it just sounds vague now, because help what? Who is ready to be helped? Are we? We na wi bak go ɛnd ɔp, we dɛn wan put sistɛm in ples, wi nɔ fala. Na in mek sɔntɛm we yu luk pin, di sistɛm we wi gɛt naw, i mek fɔ mek wi fel as Sierra Leoneans dɛn. So dat wi go luk to di pɔlitishan dɛn. Di sistɛm, i mek fɔ mek wi fel. Lɛk Timbuktu sɔjɛst, mebi nɛks wik wi go kɛr da tɔpik de. Mek wi aks. Mek wi aks. Ustɛm yu dɔn si health reasons dɛn kɔmɔt na Sierra Leone? Yu si di minista, yu si pipul in authority. Ivin we wi kam pan COVID-19, ɔl yu si, State House, State House creates NaCOVERC, and NaCOVERC took over. That's it. Timbuktu se, i se, na di sem tin de go ɔn na EDSA, dɛn de aks woka dɛn we de vɔlɔntia fɔ du di jɔb we di men ɛn kɔmpitɛnt wan dɛn fɔ du. Triple A, i se di pɔsin we yu de tɔk bɔt we gi di brawn ɛnvɛlop insɛf na kɔrɔpshɔn. I nɔ fɔ ɛva dɔn du dat. That is true. Na tru. Na in mek a se di sistɛm dɔn mek ɛvribɔdi de succumb, dat i dɔn bikɔm nɔmal. Bɔt na broken system. Pipul we de vɔlɔntia, na dɛn bak dɛn dɛn wan tek frɔm. Ɛn aw yu fil se sɔmbɔdi go de go pe transpɔt, i go pe transpɔt, i go? Aw yu fil se i go sɔvayv? You know how many times wi dɔn de naw, wi wan du stories on healthcare? It's difficult for us. Dɛn se patient identity, this and that and what not. So aw yu go gɛt naw wetin rili di kɔmrad dɛn de fil? Wi go ɔnda 5O, natin. Yu go PCMHO, di ɔda tɛm dɛn we were close to like, okay, lɛ wi tɔk to di nurses dɛn we de in charge. Dɛnsɛf, natin. Nobody wants to talk. Bikɔs ivin naw, di smɔl smɔl klinik dɛnsɛf nɔ wan tɔk egen. Bikɔs mɛmba, previously, if wi go na kɔmyuniti, wi go visit di kɔmyuniti klinik. Sɔm ɔf dɛn kɔmyuniti ya we wi de go naw, nɔto se wi nɔ go na di kɔmyuniti klinik o, bɔt dɛn de diklayn fɔ tɔk, even though dɛn de in a state we nɔ ivin gud fɔ tɔk. But nobody wants to talk to the media anymore. And our people are dying. Ɛn? So nɔ fil se wi, di ɔda tɛm dɛn se mek wi go tru Ministry of Health and Sanitation, wi go tru dɛn, ɛn na tɔn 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 tɔn, dɛn se dɛn fɔ gi wi pepa, we dɛn gi wi pepa because of this and that. I'm like, nɔto peshɛnt na sik bɛd wi de go fim, se, nɔ. Una jɔs gi wi di go-ahead, mek wi pruv wisɛf, wi du an episode. If una wan wach am sɛf, onli una go vɛks bay di peshɛnt de. Ɛn? I told them, una gi wi, mek una si wetin wi de du. We just want the voices to be heard. That's what we want. But no, so na in mek wi gɛt wetin wi gɛt so. Lɛk a prɔmis, a biliv se di nɛks tɛm we dɔkta go gɛt in yon health tɔk, wi go tɔk ɔn dat. Mebi i go kam wit dis, ɛn dɛn i go kam tro mɔ layt ɔn dis. Wi go de bak tumara. Wi go de tumara. Healthcare, layt, wata, gud rod. Bɔt wi nid am o. Wi nid am. Corruption and neglect. George Koma se, "How about undercover journalism?" Let's see. You never know, on my next trip to Sierra Leone, maybe I'll uncover some things. Let's see aw da wan de wok. Wi si aw da wan de wok. Bɔt wi naw, wi kin rich sɔm say bikɔs ɔf di bɔdi. Wi kin de fa, dɛn kam, dɛn dɔn smɛl wi. Dɛn ebul pik wi awt, se, dis wan, nɔto ya, nɔto ya i de. They'll never know. Wi go tray. Wi go tray. Ɔl wi want fɔ Sierra Leone na wetin go mek wi api as pipul dɛn. Yɛ? Wi go kam bak tumara wit strɛnt fɔ kɔntinyu wi advocacy. A tink mek wi bigin si wetin wi de du naw as advocating. Mek wi bigin si am da we de. Bikɔs mebi if wi bigin si am da we de, wi nɔ go se ɛvride na tɔk nɔmɔ, wi de tɔk di sem tin ɛn nɔ de du natin. Bikɔs if yu de advocate, yu go gɛt di peshɛns ɛn se, "Yes, I'll keep trying until I see the change we a want fɔ si." Bikɔs na di little wan we wi de du na ya o. Di little wan. Na ya wi sidɔm ɛn tɔk da tɛm we a bin kɔl di DG, we wi tɔk bɔt da awtsayd tɔylɛt we nɔ bin de na iapɔt. Naw we yu go de, i de de. Usay bin mek dat de apin? Na ya wi du am. So mek wi nɔ relent. Michael Coker se, obviously, if di vɔlɔntia dɛn de fos dɛn fɔ brayb dɛn, dɛn definitely dɛn gɛt fɔ gɛt dɛn mɔni bak. Ɛn usay dɛn go gɛt am frɔm? Na frɔm di peshɛnt. Indeed. Bɔt stil, stil, wi nɔ de strɛs. A no se wi bin dɔn tɔk bifo about we have a rotten system in the healthcare, and we get the best nurses, doctors around the globe. O, Papa Gɔvmɛnt. O, Pauline, last word. Till we meet again tomorrow. Triple A se, tata.